أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Lamin Sillah, UDP 100% Online TV. N be ali bee kontoŋ na, n na platform o bee, moo miŋ be ka n na jiibeeroo la jaŋ. Ŋa ali bee kontoŋ, ŋa ali jayi, ŋa ali tentu. Ŋa Gambia diŋolu bee kontoŋ, mennu be Gambia, aniŋ mennu be Gambia banta la. Ali niŋ ali baadiŋmaa lemu koteke Lamin Sillah, Bronx, New York. Ŋa nte le naata puru ka naa kacaa bankoo diŋolu ye kuwolu la mennu ye a loŋ i be laariŋ bankoo kaŋ bii tiloo la. N lafita diyaamu la fannaa jamaa la, biriŋ dindiŋ jaata kendeyaa bundaa la. Aniŋ bii bankoo la situation o be ɲaameŋ bii, bankoo be taa kaŋ taaraŋ buloo meŋ na. Ɲiŋ be kuu le ti meŋ be kummaa la baake, puru ka naa n niŋ baadiŋ moolu si kacaa bankoo la kuwo la. Alhamdulillahi, ali bee ye a loŋ ne bii kuwolu mennu be ke kaŋ, kuwolu mennu be laariŋ banku diŋolu kaŋ, especially dindiŋolu la karoo la. Dindiŋolu la saayaa, ɲiŋ maŋ ke saayiŋ ti wo. Aniŋ ta kuu le mu a be ke kaŋ ne almost sanji 2 saayiŋ. Niŋ i ye a jiibee musoolu mennu faata tiŋo to, aniŋ dindiŋolu mennu ye a loŋ ko i la wuluu waatoo la i faata lopitaanoolu kono, a siyaata baake. Bari niŋ i ye a jiibee musoolu, dindiŋolu la karoo la mennu wuluuta wuluu waatoo la, moo 300 niŋ feŋ. N si a fo noo dee 314 niŋ feŋ. So, musoolu mennu ye a loŋ ko wuluu, musoolu mennu ka baŋ jee lopitaanoolu kono la, a taata le saayiŋ musu 500 a be wo le bayindi kaŋ. So, a munta kuu le mu ɲiŋ ti Gambia la future be tiɲaa kaŋ ne. A maŋ ke ɲiŋ dindiŋ 66 doroŋ ti. A munta bii ɲiŋ dindiŋ 66, dindiŋ 66 ɲiŋ, bii n be wo le la case be keriŋ bii. Bari niŋ ŋa hakkiloo murundi kooma domandiŋ, sanji 2 ɲiŋ meŋ tambi, ɲiŋ 2 years o meŋ tambita, dindiŋ 314 niŋ feŋ, dee naani meruŋ ne. Mennu ye a loŋ ko i baamaalu ye i wuluu lopitaanoolu kono i faata. Mennu ye a loŋ ko i baamaalu faata i dindiŋolu tu, a taata moo 400, musu fondinkee 456. Wo meŋ faŋo siyaata wo ti. So i be a je la Gambia, ɲiŋ kuwo balafaa warata baake. Because bankoo, mennu ka bankoo turoolu wuluu, wo le mu musoolu ti. Wolu be faa kaŋ. I be diŋolu mennu fanaalu wuluu kaŋ, dindiŋolu mennu ye a loŋ ko lopitaanoo kono, i maŋ hani i bondi lopitaanoo kono, meŋ ye a loŋ a faata lopitaanoo kono, moo 300 niŋ feŋ. Ɲiŋ bee mu dindiŋolu le ti, dee naanoolu. So, aniŋ i ye ɲiŋ moo 66 meŋ ye i faa. Because ɲiŋ lopitaani, ɲiŋ mennu banta teŋ, dindiŋo ɲiŋ mennu ye a loŋ ko n be i la kuwolu kono bii, moo 66, wolu ye wolu faa le. They murder them in cool blood. Ɲiŋ dindiŋ 66 ɲiŋ, i ye ɲinnu faa le daki. Aduŋ meŋ ye ɲiŋ la saayaa balafaa wara, ɲiŋ la saayaa le diminta ka moo buŋ kidoo la. Ɲiŋ dindiŋ 66 ɲiŋ, i la saayaa diminta ka moo soo muroo la. I ye moo buŋ kidoo la, i ye a faa, ɲiŋ dindiŋ la saayaa le diminta a ti. I ye moo soo muroo la, i ye a faa, ɲiŋ dindiŋ 66 i la saayaa le diminta a ti. Muŋ ne ye a ke i la saayaa diminta a ti? Because ɲinnu i ye posinoo le dii i la. Posinoo ɲiŋ ye i la partsoo le tiɲaa. A munta dindiŋ ɲinnu, they die with pain. A munta i la saayaa diminta baake. Because i be faa la, dimiŋo be i la, posinoo be i la partsoolu bee tiɲaa kaŋ. I dunta dimiŋ kono le, fo Mansa Tallaa, fo i niyo jiita. So ɲiŋ dindiŋ 66 ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko Adama Barrow niŋ a la mansakundaa aniŋ n na jaarali bundaa biriŋ top fo bottom mennu ye i faa. Because i ye ɲinnu faa le. They kill them with cool blood. So ɲinnu la saayaa diminta baake. Ɲiŋ dindiŋ 66 ɲiŋ la saayaa diminta baake. I la saayaa diminta diina i ye moolu mennu buŋ kidoo la. Because i ka moo buŋ kidoo la le, within 2 seconds, a niyo ye bo. Bari moo ye tara a dimiŋo be a la. Dimiŋo be a la. Posinoo be a la partsoolu tiɲaa kaŋ ka i damage. A niŋ wo dimiŋ, Dindiŋ meŋ ye a loŋ fo, niŋ kee be a la a si a fo, woy, n na jaŋ ne kandi meŋ. Woy, bari ɲiŋ dindiŋolu taa, i te feŋ fo noo la. Malaayikandiŋolu. They went through hell. A munta i tarata dimiŋo le kono, fo i niyo jiita. So, Adama Barrow niŋ a la mansakundaa, ɲiŋ ne le jawuyaata ka tambi Jammeh la moolu la. Because Jammeh la moolu, wolu ka, Jammeh ka muŋ ne ke, i ye moo buŋ kidoo la, i ye a faa. But at least, Jammeh ka moolu mennu faa, jamaa ye diŋolu le tu, jamaa ye dimbaayaa le tu. Bari ɲiŋ innocent people mennu ye a loŋ ko Adama Barrow be i faa kaŋ, ɲinnu maŋ life o faŋ start foloo. Sakoro ko ka diŋ soto. Dindiŋolu mennu ye a loŋ sanji 5, sanji 6. Niŋ ali ye dindiŋ doolu la video faŋolu jiibee, i faata ɲiŋ kuu, i ye wolu mennu faa. Niŋ i ye i jiibee, dindiŋolu, they look healthy. I be doŋ na, i be denkiloolu laa la. Bari bii i be kaburoo kono. Because they kill them. They are murderers. Kumoo sutumaa mu meŋ ti doroŋ, Adama niŋ a la mansakundaa, ɲiŋ dindiŋ 66, itelu le ye i faa, because mennu ye booroolu saŋ naŋ, jumaa le ye allow, jumaa le ye kayitoolu dii i la, jumaa le ye lansinoolu dii i la, ka taa booroolu saŋ naŋ? Because Gambia, meŋ ye Gambia tiɲaa bii, commission. Ɲiŋ moolu meŋ bee be siiriŋ i la palaasoo to, ɲinnu maŋ keeyaa bankudiŋolu la, commission, wo le ye a ke koridaa waafilaa. Gambiyankoolu, niŋ a bota Adama Barrow la, ali ali hakkiloo tu koridaa waafilaa to de. Ali kana ali la bankoo dii koridaa waafilaa la. Feŋ feŋ si commission ɲiniŋ jee. I maŋ Adama Barrow la mansakundaa je. Business wo business, fo itelu la commission dii i la. Hani ɲiŋ mennu ka booroolu naati, they ask for commission. So, i banta commission dii moo la, a banta. So, a munta niŋ itelu ye commission soto, they are good. Wo feŋo naata naa bankoo kamma, a ye bankoo toora baŋ, a maŋ bankoo toora baŋ, i la haaju te taa si jaŋ. A ye bankoo toora, a maŋ bankoo toora, itelu la haaju ti jee. This is the problem. Yaani, sele jee. Don't worry. I ye a je. Ibrahima Jaaju, baraka baake, Ma Jawara, Alhaji Kamara, ali bee a baraka. Thank you for joining me. I ye a je. So, ɲiŋ dindiŋolu, i ye ɲiŋ dindiŋolu ye i faa le. They murder them. Because ɲinnu, niŋ a ye a tara banku doo le mu ɲiŋ ti, m be saayiŋ meŋ to, Doctor Samateh ɲanta tara la Mile 2 le. Aniŋ mennu marata department o na health, a la ɲaatonkoo bee, i ɲanta i bee arrest la le, i bee ɲanta tara la Mile 2 le bii. Ka a je ko i ye meŋ ke, they commit murder. They commit murder. Bari meŋ ye a balafaa wara, ali la president faŋ kunuŋ, a taata sii, a taata loo, ko a ka naa bankoo le address. 5 minutes. 5 minutes address, a ye wo le ke bankoo kaŋ. Case meŋ, kuwo meŋ serious ta ko ɲiŋ. Kuwo meŋ ye moolu concern ko ɲiŋ. Bari Adama Barrow naata loo Gambia bee ɲaatiliŋo la. Miniti 5, a ye wo le diyaamu. Ɲiŋ miniti 5 fanaŋ, ka a yita moolu la de, naanoo ɲinnu mennu faata, kuu le mu, it's not a big deal. Seruŋ doolu faata le, seruŋ koo doolu faata, last year doolu faata le, year before last doolu faata le. So that means something happened today. You know, a maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko nemunaajoo le mu. So Adama Barrow, I swear to God, Gambia diŋolu, niŋ a ye a tara Gambia ti nuŋ, fo banku koteŋo le mu ɲiŋ ti, bii Adama Barrow a te suutoo sii noo la State House. Because a be maakaŋo meŋ moyi la banta. A te sii noo la nuŋ. Bari meŋ ye Gambia bataa, Gambia meŋ ye a ke ɲaatonkoolu ka tuluŋ Gambiyankoolu la. Because ntelu niŋ ŋa kuwo daamuta ka a kiri, kiri, kiri. Tili fula saba ŋa a landi pek. Ɲiŋ dindiŋ fele, m be i la saayaa fo la, m be a fo la teŋ. Janniŋ i be a fo la tili saba, i be a miira la ko Gambiyankoolu nemunaŋ, moo maŋ nemunaŋ faa m be meŋ na kuwo kele la. Ɲiŋ kuwo be faa la le dak. Moolu ye ɲina a bee la. So ɲiŋ mansakundaa ye wo le loŋ, wo le ye a ke they don't care. Wo le ye a ke ka a fo ali i bula i ye diyaamu, niŋ i bataata i be i dee la. Because Gambiyankoo barakoo bee ye m batu muŋ ne, Daa kaloo, ka tara diyaamoo la doroŋ. Bari no action. Wo le ye a ke mansa, jaŋ mansa wo mansa naata, a ka feeyaa bankoo diŋolu la. I ye a je, Adama Barrow naata, ka naa, ka victimoolu, deenaanoolu baamaalu niŋ faamaalu, ka i neŋ, because ɲiŋ mu nendiroo le ti. Because Seruŋ mennu faata, deenaanoolu mennu faata Seruŋ, moo si a loŋ noo maybe malaria le mu, or pneumonia, or kuuraŋ koteŋ. Bari moo toolu niŋ wo ɲiŋ deenaani 66 compare la. Because ɲiŋ deenaani 66, ɲinnu, ali ye ɲinnu faa le. They kill them with cold blood. They murder them. So, atelu ye, i faŋo ye a loŋ ko moolu la saaboo keta meŋ ti, i ye posinoo le miŋ. Bari ite be naa diyaamu la bankoo moolu ye. I ka a fo moolu ye meŋ ye posinoo miŋ baŋ, malaria ye meŋ faa baŋ, a bee kiliŋ wo. Seruŋ mennu faata, ɲiŋ na mennu faata, the same thing. So, it's not a big deal. Niŋ ali ye Adama Barrow la diyaamoo jiibee, a kotoo mu wo le ti. Ali ye ɲiŋ muta kuu baa le ti, bari ɲiŋ maŋ ke kuu baa ti, because Seruŋ deenaanoolu faata le, Seruŋ ko dindiŋolu faata le. So, ɲinaŋ fanaŋ niŋ dindiŋolu faata, it look like the same. But the difference, ate maŋ difference o le loŋ. Seruŋ mennu faata, Seruŋ ko mennu faata. Bari meŋ dindiŋ 60 meŋ na saayaa fo kaŋ teŋ, wolu la saayaa maŋ ke natural ti, wolu ye posinoo le dii i la ka i faa. They kill them. Bari ɲiŋ dindiŋ jumaa le ye i faa? Jumaa le ye ɲiŋ dindiŋolu faa? Jumaa le faŋo ye ɲiŋ booroolu naati? Ali maŋ a je i be deeriŋ tek. Because niŋ bankoo doolu be saayiŋ meŋ to, meŋ ye ɲiŋ booroo naati silaŋ, Gambia bee ɲanta a too loŋ na. Because Adama niŋ a la mansakundaa, i ye a loŋ ne meŋ ye ɲiŋ booroolu naati. I ye a loŋ ne. Jumaa le ye ɲiŋ booroolu bondi naŋ India? Gambia diŋo le mu baŋ? Luntaŋo le mu baŋ? Hani bii moolu maŋ a loŋ. Jumaa le faŋo ye lansinoo dii ɲiŋ na puru a ye booroo naati? Jumaa le ye a la booroo test ka a je ko ɲiŋ booroo beteyaata le? No. Doctor Samateh. Bari Adama Barrow jiibee, a naata naa ka laa duniyaa bee teema, ka Doctor Samateh jayi ka a tentu. Na jaaral bundaa dookuulaa fanaŋ bee, a ko i bee ye a baraka, i ye dookuu kende baa le ke. After i ye moolu la moolu faa. Moolu be saŋa kuboo la, bankoo bee niyo be kuyaariŋ. Adama Barrow ka naa, wo sababoo keta moolu mennu ti, a ka naa a ka wolu jayi. A ka a fo le ko from Doctor Samateh, health department bee, a ko i bee ye a baraka, i la dookuwo beteyaata baake. I ye dookuu kendoo meŋ ke, i ye intervention meŋ ke ɲiŋ saasaa. Ali ye bankudiŋ moo 66, ali ye a bee faa. Wolu faata moolu mennu la buŋ kono la, wo moo mennu la koridaa kono. I ka naa i ka wo koridaa tiyolu bee jayi. Wo le ye a ke Gambia mansakundaa te ali bulu. Niŋ ali be mansa jiibee la, president jiibee, meŋ maŋ serious. Niŋ ali tambita Adama Barrow la, ali te a je la. Baŋ Gambia diŋ ŋa meŋ fo ali ye doroŋ. Ali ye problemoo le daamuta, meŋ ye a loŋ, Ala doroŋ ne ye a baŋ waatoo loŋ. Because bari, i ye a je boori kuruŋo, booroo posinoo, wo te stop la ka naa Gambia. Hani ɲiŋ bota jee, i meeta naati la le. A munta muŋ ne keta, ɲiŋ doo le taa fenketa doroŋ, bari boori kuruŋo meeta naa la Gambia le. Niŋ ali ye a jiibee Gambia la kuuraŋ jawoolu jiibee, kuuraŋ siifaa, kuuraŋ manamananiŋ siifaa bee le be Gambia. Fo ali maŋ a loŋ doolu ye kuuraŋo soto, booroo le ye a ke. So boori kuruŋo be naa kaŋ Gambia le bii tewo ti, a meeta le. Biriŋ Adama Barrow ye a siŋ dundi State House up to now, ɲiŋ moo jawoolu kuruta Adama la ye a beŋ. Feŋ feŋ a fake. A bee le be naa kaŋ Gambia. A fake. Booroo fake-oo meŋ dunta Gambia a te baŋ na. Moolu ye booroo fake miŋ na saayiŋ fo m bataata. I maŋ a je saayiŋ kuuraŋ siifaa bee be Gambia. Kuuraŋo meŋ be Gambia bii a semboo, kuuraŋo doolu faŋo i buka wolu kalaŋo loŋ noo. Feŋ te fo booroolu. Bari banku meŋ ye a loŋ ko itelu maŋ test soto. Niŋ booroolu naata, masiŋo meŋ ɲanta a jiibee la, ɲiŋ booroo beteyaata le fo a maŋ beteyaa, Gambia maŋ wo soto. Banku meŋ ye a loŋ ko atelu maŋ jooraŋo faŋ soto, meŋ be booroolu jiibee la moolu ye, fo i ka ɲankuma booroolu naati baŋ, fo faloolu la booroolu mu, fo wuloolu la booroolu mu, atelu maŋ different loŋ. Niŋ i ye wulu booroo naati, atelu te a loŋ na, because masiŋ te ali bulu la, meŋ ɲanta a yitandi la, ɲiŋ mu wuloo la booroo le ti, ɲiŋ mu hadamadiŋo la booroo le ti. Atelu be booroo dundi la bankoo kaŋ doroŋ. Niŋ ali naata ɲiŋ moo greedy-riŋo le. Niŋ i naata i ye a bee siyaa ɲoo teema. I ye a je de. I ye booroolu janjaŋ dundi black market-o bee kono la. A bee be hadumbe la, a bee be greedy-riŋ. A bee Ala ɲaasilanbali. I be bankoo la turoolu tiɲaa kaŋ. Ɲiŋ bankoo jiibee, Gambiya diŋolu, niŋ ali ye ɲiŋ miira politiki kuu le ti. Niŋ ali ye ɲiŋ miira sii kuu le ti. You are fooling yourself. Because jaŋ moo wo moo wulita ko a be tooɲaa fo la, i ka muŋ ne fo i ye, banku diŋ kuruŋ? Doolu ko i ko no, UDP-nkoo le. Gambiyanoolu, tuma jumaa le Gambiyankoolu be lafi la i faŋ na? Tuma jumaa le m be haasidiyaa niŋ konnanteyaa bondi la n dammaŋolu teema, ŋa Gambiya jiibee? Tuma jumaa le m be loo la Gambiya ye, ka a je ko politikoo maŋ kummaa niŋ a naata Gambiya la? Siyo maŋ kummaa niŋ Gambiya la kuwo wulita. Muŋ ne ye a ke nte sii kuwo landi la baŋ, ŋa bankoo jiibee? Bari niŋ i diyaamuta doroŋ, Adama Barrow niŋ a la moolu ye wuli naŋ, i ye i bambu siyo kooma, i ka a fo moolu ye ko Mandinkoolu wulita de, UDP-nkoolu wulita. Puru i ye ali kamasa, i ye ali destroy. Ali moolu mennu ye a loŋ ko hani beeyaŋ le faŋ fisiyaata wolu ti, i si wuli i ye wo taa semboo la. Haa, nte UDP kuwo le mu ɲiŋ ti, UDP kuwo le mu ɲiŋ ti. Come on. Ali ɲaa be a la moolu la life-olu be destroy kaŋ. Hani bii, ali ka i lamoyi ɲiŋ moo kuntaŋolu la, i ka a fo ali ye ko UDP-nkoolu le be ɲiŋ kuwo kooma. Are you people are serious? Billahi, Gambia, this nation is not serious. Billahi, wallahi, tallahi, Gambia, a diyaamulaalu siyaata. Bari a moo serious riŋ maŋ siyaa de. Niŋ a naata kaloo bankoo ye. Come on. Bankoo jiibee, moolu be tilimbaliyaa la bankoo kaŋ. Bankoo la naafuloo be kasaara kaŋ. Bankoo la property bee be duŋ na in and out, i te a loŋ na. Saayiŋ, wo bee maŋ ke a ɲaasilaŋ. I be moolu la life-olu destroy kaŋ. Ka taa booroolu saŋ kamma India. Booroolu meŋ ye a loŋ India, hani i la wuloolu i buka a dii i la. I ka wo booroolu naati Gambia ka naa a dii hadamadiŋolu la. Ɲiŋ bee be keriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari a fele bankoo be deeriŋ teku. I ka a miira a ɲoŋ banku neemariŋ te keriŋ. A ye a tara banku diŋolu, they are going through hell. Bari de i ka a miira nobody care. Niŋ i diyaamuta i ko UDP-nkoolu wulita le. Haa, i maŋ lafi bankoo la. Ɲiŋ nte UDP kuu ti de. Niŋ meŋ ye a miira ɲiŋ mu UDP kuwo le ti. Ali ŋa taa doroŋ. Ali ŋa taa de, fuloolu ko di haa boy. Ali ŋa taa doroŋ. Ali fanjawuyaa, ali kana fanjawuyaa bula doroŋ. Ali kana loo bankoo ye doroŋ. Because ali ka moolu mennu support, ali be i push le i ye baraka, atelu ye barakantayaa. Ali be i push le i ye baluu kendoo soto, atelu ye halaki. Ali be i push la i ye jaarali kendoo soto, atelu diŋolu ye posinoolu miŋ. Ali ka loo, ali be ali faŋ jawuyaa la. Gambiyankoo, niŋ i si duniyaa bee ye a ye, niŋ i be faŋ jawoo ɲiniŋ na, faŋ jawoo meŋ ka muroo taa, a ye a faŋ soo, niŋ i tambita Gambiya diŋo la, i te a je la dulaa to. Wo le ye a ke Ala be moolu punish la le. Because Allah subhanahu wa ta'ala, niŋ a ye hakkiloo dii hadamadiŋo la, a ɲanta ke la i nafaa la le. Muŋ ne ye a ke hakkiloo be Gambiyankoolu la, ɲiŋ bee mu miiralaa kendoo baa bee la. Bari moo bee ye a ɲaa kaasi because of m maŋ lafi Keebaa la, m maŋ lafi Lamin la, m maŋ lafi Useni la, m maŋ lafi Paate la la. Hani m be duŋ na ŋa i bo kono, so be it. Come on, man. Moolu la kuniŋ ɲanta tambi la ɲiŋ na le. Adama Barrow tuma jumaa? Moo meŋ ye a loŋ ko moolu ye a cika naŋ, ka a kuru sinsiŋ cika naŋ from nowhere, ka naa a sindi, ka i la naafuloo ke a la kuwo kunna, ka i doŋ a nooma, i ye moolu buuti a nooma, sanjoo ye moolu buuti a nooma, moolu ye kuwo bee ke. Wo moo be siiriŋ State House kono bii, a ye Gambia doo diŋ bee muta, ate le be a futuuta Gambia diŋ bee ti, biriŋ koyina fo kaato. Meŋ diyaata a be ke la a la bankoo kaŋ, a diyaata bankoo diŋo le, a maŋ diyaa bankoo diŋo le. They don't care. Saayiŋ a maŋ tu feŋ na silaŋ, i be bankoo diŋolu destroy kaŋ. Dindiŋolu mennu ye a loŋ ko wo le mu sooma alifaalu ti, wo le ɲanta ɲiŋ bankoo keetaa la. 50 years ago, niŋ ɲiŋ keta, nte fanaŋ si faa noo le bii. Sanji 50 niŋ kooma, niŋ a ye a tara Sir Dawda Kairaba Jawara ɲolu maŋ control ke nuŋ, dambi ɲiŋ deenaanoo, nte fanaŋ si faa noo le bii. Meŋ be keriŋ bii, niŋ Sir Dawda ye a allow nuŋ 50 years ago, dambi ntelu bee be alikiyaama. But they protect us. They protect us, wo le ye a ke bii ntelu be diyaamu kaŋ. Muŋ ne ye a ke ntelu be sii la? I be moolu la life-olu tiɲaa la, mennu ye a loŋ in next 50 years coming, wo le ɲanta ke la president ti ɲiŋ bankoo kaŋ, wo le ɲanta ke la minister ti, wo le ɲanta ke la imaamoolu ti, wo le ɲanta ke la kuwo bee ti. Ali be siiriŋ, moo selfish riŋ, ala ɲaa silanbaloolu, kunna kuwolu, haasidoolu, kutuŋ kannoolu, jahannaba diŋolu, i be siiriŋ, i be bankoo la future bee destroy la, moolu be siiriŋ, ka a miira ko kuu maŋ soto. Subhanallah. Come on, man. Waati jumaa le Gambiyankoolu ɲanta sii la ka a je ko ɲiŋ maŋ ke Mandinka kuu ti? Waati jumaa le Gambiyankoolu ɲanta sii la ka a je ko ɲiŋ maŋ ke Suruwaa kuu ti, ɲiŋ maŋ ke Fula kuu ti, ɲiŋ maŋ ke Joolaa kuu ti, ɲiŋ maŋ ke Kasinka kuu ti, ɲiŋ maŋ ke Bayinunka kuu ti, ɲiŋ mu le Gambia. Niŋ a naata Gambia la, Gambia le fisiyaata siyo bee ti. Because siyo bee ye ɲiŋ bankoo tara looriŋ. A bee be taa alikiyaama, i ye Gambia tu looriŋ. I be a loŋ na wo le ko sii maŋ fisiyaa Gambia ti. Gambia le fisiyaata siyo bee ti. Siyo bee wuluuta a kono le. Siyo bee be faa la a kono le. A be siyo fanaŋ bee baadee la. Bari muŋ ne ye a ke moolu ka loo, i ka i bambu siyo kooma? Because jaŋ sii kiliŋ, i ka wo le kele Gambia, wo le mu Mandinkoolu. NPP niŋ Adama Barrow, i ka i kutu Gambiyankoolu la muŋ ne la? I ko Mandinkoolu, UDP-nkoolu. Bari ite meŋ ka jiibee, ite meŋ bi naŋ jiibee la, ɲiŋ deenaŋ 66, ɲiŋ bee mu UDP-nkoolu le ti. Ɲiŋ deenaŋ 66 meŋ bee, i ye i bee faa with cool blood. Ɲinnu bee duŋ bee mu Mandinka diŋo le ti? I don't think so. I don't think so. Kaatu ŋa a moyi le, doo ko i ko Amadu Jite, i ko Amadu Jite fo a be kumboo la baŋ. I ko a baariŋ musoo diŋo fanaŋ faata ɲiŋ, i ye wo fanaŋ postindi. Amadu Jite kiliŋ, NPP Amadu Jite. I ko a fanaŋ niyo be kuyaariŋ baake. Doolu ko, nte maŋ a la video jiibee de, bari i ko a be kumboo kaŋ ne. I ko a la blood sister, wo diŋo fanaŋ, i ye wo fanaŋ mindi ɲiŋ postindi kiliŋo la, wo le ye wo fanaŋ faa. Allahu akbar. Yawmin bi yawmin. Luŋo be luŋo joo sayi la. Niŋ ali maŋ bankoo kanu, bari ali ka ali kuŋo le kanu, aniŋ palaasoo meŋ ali be a ɲiniŋ na, wallahi, a bee be labaŋ na kumboo la le one by one. Aduŋ Gambiyankoo, muŋ ne ye Gambiyankoo batandi? Gambiyankoo, niŋ ate buloo be tulu jiyo kono la, a be koŋo domo la, supa kanja, plasas, ceebu jeŋ, Penda Mbay. Niŋ a be wo domo kaŋ, a la haaju ti jee. Bankoo malata baŋ, bankoo dumenta baŋ, a la haaju ti jee. Bari niŋ luŋ woo luŋ a ye kuccaa domo, wo la a ka diyaamu le ko radio tiɲaariŋo. A si tara parapara la ko radio meŋ ye a loŋ ko baatiroo banta. You see, because silaŋ, a be kuccaa le domo kaŋ. Muŋ ne ye a ke Gambiyankoo, niŋ i be tuloo domo la, i te i miira la kuccaa domolaalu la, mennu ka ɲankataŋolu domo? Wolu fanaŋ la life-oo be faliŋ noo la ɲaadii le? Bari no, niŋ meŋ siita palaasoo to, niŋ wo ye a muta fankuŋ fankuŋ. Aduŋ i ko ɲiŋ bankoo mu 95% Muslim. Bari a 95% o ɲaa sallaa le siyaata de. A bee be sali la ko basa komboroŋ. A bee fondaa be findiŋ. Bari a billahi misilimoo dooyaata. Wo le ye a ke n be duwaa la doroŋ. Ali a jiibee, n ka duwaa niŋ alfaatiyolu ɲiŋ meŋ bee taa, a ye muŋ koleyaa le bo Gambia. A ka tara a ka fula le. N na duwaalu bee, ali naŋ sooneyaa je bankoo kaŋ. Sanji 6 n be duwaa la. Sanji 6 moolu be Kuraanoolu karaŋ. Hey, Ala buka daa kaloo jiibee meŋ ka fo jee. Ala ka ŋaniyoo le jiibee meŋ be jee. Ɲiŋ ne mu problemoo ti. N'o te duwaa meŋ ka ke ɲiŋ bankundiŋo kaŋ. Bari ali a jiibee. Jawuyaa meŋ be bankundiŋo ɲiŋ kaŋ, haasidiyaa ɲiŋ meŋ be jee, ɲoo kasaaroo meŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, hani kaafiroolu la bankoo le fisiyaata jee ti. Ɲinnu mennu ye ɲiŋ booroo naati, i ye a loŋ ne ko ɲiŋ booroo, i be i faa la ɲaameŋ, i te soŋ na i diŋolu ye a miŋ. Niŋ i diŋolu kuuranta, i te ɲiŋ booroo dii la i la. Bari i maŋ a je itelu be kodoo meŋ soto kaŋ jee, puru i lafita i ye ke millionnaire ti. Hani a tara bankoo diŋo bee be faa kaŋ, itelu maŋ keyaa de, bari itelu lafita ka kodoo soto. Adama Barrow, mennu fanaalu be top, wolu fanaalu be suuraŋ i la commission la. Wolu fanaalu maŋ keyaa, Gambia baluuta, n faata, i maŋ keyaa, itelu la commission. Commission. So Gambia be taa noo la ɲaadii le? Moo kana Ala blame meŋ be ke kaŋ Gambia bii. God has nothing to do with this. Because Ala te malaayikoolu jindi la naŋ, i ye naa jinnoolu jindi naŋ, ka naa diyaamu Gambia diŋ ne, ali ɲanta ɲiŋ ne ke la. Ala ye hakkiloo le dii moolu la. Ali ɲanta ke la taamanseeroolu jiibee la le. Adama Barrow mu ɲaatonka siifaa le mu. A jarita le baŋ Gambiyankoolu ye bula a nooma? Fo a maŋ jari Gambiyankoolu ye bula a nooma? Ali ye wo loŋ ne. Bari mennu ye a loŋ ko kunna kuwolu, mennu ye a loŋ ko hani alikiyaama, niŋ Ala ko a be i samba la arijanna, i be a fo la Ala ye ne, batu ŋa tara laa jahannaba foloo, niŋ ŋa laa jee samandaa, niŋ n wulita n si naa. Moolu ɲaa be, i be tooroo kono la. I be koleyaa kono le, i be konkoo kono, i be halakoo kono le, i diŋolu buka taa karambuŋo to, haa domori kendoo i buka a domo, hani caaloo i buka a saŋ noo i ye a ke i la duuraŋo kaŋ. Bari wolu bii, niŋ i ko Adama Barrow, niŋ i ye wo fo i ye i neŋ. Niŋ i ye Adama Barrow too fo i ye i neŋ. Bari niŋ i ye i neŋ i pareeta, niŋ i la musoolu faŋolu ko ali taa n dawaloo bondi, i ka i maaboo i la musoolu koto, musoolu faŋolu le ka taa raba raba ka tabiroo ke. Bari niŋ i ye i ɲininkaa, i be bulariŋ Adama Barrow nooma, i be moolu neŋ na Adama Barrow ye, bari itelu la baluu ɲaa meŋ mu baluu ɲaa faŋo ti, wo be koleyaariŋ i bulu le. Meŋ be diyaamu kaŋ Adama la kuwo la, Ala ye wo la baluu ɲaa sooneyaa le. Maybe janniŋ a be faa la, a te bataa la faŋ. Bari ali be wolu neŋ na, ali ko wolu mu bankudiŋ jawoo le. A ye a tara wolu be meŋ ke la kaŋ, ite faŋ kuŋo la nafaa. Adama Barrow felenti bii. Ɲiŋ lopitaanoo to a diŋ buka taa jee. A la musu buka taa jee. Hani a la wo barindiŋolu mennu be a la Manjumba, i la musoolu buka taa Banjul lopitaan. A bariŋ musoolu mennu ka tara Jendeng Jaay marché, waafiloo la marché to, wolu bee buka taa Banjul lopitaan saayiŋ. Wolu ye taa, ye bula flight la, ye taa Dakar. Niŋ i ye taa Turkey. Gambia, wolu buka jaara Gambia koteke. Adamadiŋ melu be menta, i bee fele Amerika, i be laariŋ jaŋ, i be taa kaŋ karambuŋ kendoolu to, i be laa la buŋ kendoolu kono, i be domori kendoolu domo la, i be laariŋ hani suusuulaa buka i kiŋ. Bari ite be laariŋ i la buŋ kono. Hani muntayi gafaa, i buka a saŋ noo. Samandaa suutoo niŋ i bi naa laa la, suusuulaalu ye tantaŋ tuluŋo loo foloo, janniŋ ite be duŋ na laaraŋ kaŋ. Suusuulaalu ye i doŋ foloo, i be a fo la ko a be naa kaŋ ne, siimaŋ, n na siimaŋ waatoo siita. Biriŋ wo suba ite niŋ i la musoo niŋ i si duŋ, kuraŋ te jee, jii kende te i bulu, suusuulaalu si i kiŋ, fo salaatu khayrun mina nawm. Niŋ i wulita i ye i ɲaa kuu, ite niŋ NPP tantaŋ tuluŋo ye wuli ɲoo la. Ɲiŋ mu fanjawuyaa le ti. Gambiyankoolu ɲanta a jiibee la ɲiŋ bankoo be taa kaŋ ɲaameŋ. President Adama Barrow ye ali fele le. Aduŋ, believe me, ali maŋ kuu je foloo. Nka ali ye a je le, sanji 5. Sanji kiliŋ faŋo maŋ bo jee foloo. Sanji kiliŋ maŋ bo jee foloo, ali ye a je ali be ŋayiboo meŋ kono. Saayiŋ n ka a fo le maanoo daa koleyaata, tuloo daa koleyaata, sansoo daa koleyaata, marsewo be koleyaariŋ. Bari n diŋolu fanaalu i be i faa kaŋ. Ali ye a je wo fanaŋ daa muta. Ali ye a je wo daa muta silaŋ. Saayiŋ i maŋ a ɲinina marse la. Because saayiŋ diŋolu le be faa kaŋ. I be booroo posinoo le dii ke la, ka i faa. Because niŋ bankoo dooleelu mu ɲiŋ ti, ɲiŋ mee ɲiŋ booroolu dundi naŋ India. A ye i bondi naŋ India, i ɲanta ɲiŋ arrest, ɲiŋ faŋo ɲanta faa la le. Niŋ ali be wuloo ɲiniŋ na, mennu ye ɲiŋ booroo dundi naŋ Gambia, ka moolu halaki, ka moolu faa, ɲiŋ moolu ɲanta ɲiŋ muta la ka a faa, death sentence. A keta moo wo moo le ti. Bari i ye a je, bankoo meŋ ye a loŋ ko moo kuruŋ tana te wo la. Moo kendoo problemoo be wo la. Adama Barrow la mansakundaa, biriŋ a siita, moo fuuriŋ, moo kuruŋ, Ala ɲaasilambaloo, haasidoo, durumoolu, wolu maŋ tasa tana te wo la. Bari tooɲaa foolaa, dookuulaa, meŋ lafita Gambia la, a lafita Gambia la naafuloo kana kasaara, a ka wolu bee bayi le. Atelu nene moo kendoo, Adama la mansakundaa kono, jumaa le moo kendoo ti jee? Fuufulee koolaa feŋ ti jee. A ye moo kendoo bee bayi. Bari moo meŋ maŋ ke tooɲaa moo ti, a buka paree ka tooɲaa moyi a tuloo la. Moo tiliŋ, moo jenkeriŋ, a buka lafi a niŋ moo kendoolu ye dookuwo ke. I ye a je de. Adamadiŋolu maŋ ke moo tilindiŋ ti. Moo jenkeriŋolu le mu. Wo la Adama la kuwo, Gambiyankoolu be problème baa le kono la. Non. Tan, ŋa taa, ŋa taa. Oh my God. Ali m bali fo, nte be bambaani la, wala 1 second. I kana batandi jaŋ, asa, asa. Kan. Yeah, ali hakkoo boyindi n ɲe back. Aja Jabi Suware, thank you very much. Mama Jawara, thank you. Boubacar Barrow, ali niŋ baara baake. I ye a je. Ali a jiibee doroŋ, bankoo meŋ serious ta. Ɲiŋ kuwo meŋ be laariŋ Gambia kaŋ bii, président ɲanta strict warning ne ke la. A la diyaamoo kono moolu kijoo ɲanta i fara la le. Comme ça, moo kuruŋolu mennu be a ke kaŋ duuma la, moolu maŋ a loŋ ko i be boori kuruŋolu naati kaŋ bankoo kaŋ. Président ye strict warning dii. Ka a je ko i buloo laata moo wo moo kaŋ, 20 to 30 years in prison. Yes. Bari président ye taa sii. A niŋ a la ɲaa kiyasi baa, green, green. Maa loŋ fo Pa Bakary Tombong Jatta le, wo le ye wo kafutaanoo dii a la bantaba. I ye a je, a ye naa sii, a maŋ feŋ feŋ fo, fo ka moolu kamfandi. Fo ka moolu kamfandi. I ye a je, a maŋ feŋ feŋ fo, fo ka taa ka moolu kamfandi. Because Pa Bakary diyaamoo, a ye Gambia diŋolu le kamfandi doroŋ ka moolu hadaŋ. A niŋ a la waramba baa green, green. Fo Fabakary Tombong Jatta le ye a fuu wo la baŋ, fo wo le ye a donate wo la baŋ, nte maŋ a loŋ. Adi, ko ɲaa kilasi baa duŋ, ka naa loo 5 minutes. Ɲiŋ 5 minutes wo fanaŋ, a maŋ kuma le fo maŋ faŋ, meŋ ye a loŋ ko a ye sense faŋ make. Because Gambiankoolu be meŋ expect kaŋ Adama Barrow daa kono, moolu maŋ wo moyi. Kaatu ka naa, ite ye naa moolu je. Moolu mennu ye a loŋ wolu la koridaa kono, wolu la sababoo ye a ke, i ye ɲiŋ dindiŋ 66, i ye a bee faa dak. They murder them with cold blood. Ite be naa diyaamu la bankoo diŋolu ye. Ite ka naa wo koridaa tiyo niŋ a la dimbaayaalu bee jayi ka i tentu ko i be baara kendoo meŋ na. Are you kidding? Bii Gambia la jaarali bundaa, health. Biriŋ top, biriŋ ka bo Doctor Samateh la, fo ka jii duuma. Wo le mu ne deserve, Gambiankoolu ɲanta i jala ka i tentu. Because itelu le marata booroo la, meŋ ka duŋ bankoo kaŋ a ka finti. Because ntelu buka maŋ, booroo buka dadaa jaŋ. Ŋa a miira n na jaarali bundaa, n na jaata kendeyaa bundaa, wo lelu marata booroo la, mennu ka duŋ bankoo kaŋ, ɲiŋ beteyaata le baŋ, wo ɲiŋ maŋ beteyaa. Itelu le marata. Jumaa le mu i la alifaa ti? Doctor Samateh. Bari ɲiŋ booroolu dunta ɲiŋ bankoo kaŋ. Ke allow ka duŋ. Fo i ye a check baŋ, fo i maŋ a check baŋ, m maŋ a loŋ, because commission be daa wo daa. Commission be daa wo daa, no maŋ serious. Because niŋ moo be business o la, a ɲanta commission dii la i la. Ite fanaŋ buka a la kuwo jakandi baake de. Anduŋ niŋ i be commission dii kaŋ moo la, a be profitoo la le. Ate fanaŋ meŋ be a nafaa la. I ye bankoo yelemandi, i ye a ke business center ti. Gambia la bundaa bee, i ye a bee ke business center ti. Silaŋ na jaarali bundaa faŋ, i ye wo turn fo ka wo fanaŋ ke business center ti. I fele ye moolu la life-olu put in danger. Because silaŋ Gambia, boori kuruŋ, ali te wo stop noo la. Because muŋ ne mu, président faŋo ye opportunity yele moo kuruŋolu ye ne, i ye boori fuuriŋolu naati. Because a la statement o, niŋ i ye a moyi, niŋ i ye a je Gambia kunuŋ, i maŋ kuma le moyi Adama la meŋ be moolu silaŋ na, ka moo kuruŋolu silandi. Yaya Jammeh la waatoo, niŋ i ye a je kuu kuntaŋolu buka seŋ, niŋ a diyaamuta i ka silaŋ ne. Bari Adama Barrow, niŋ wo diyaamuta a ka moo kuruŋolu le so semboo la i ye kuriyaa ke. Niŋ a tara niŋ i ye a moyi le, moolu ye a moyi i ye Doctor Samateh arrest. Meŋ ye ɲiŋ booroo naati i ye a arrest. No bail, i ye a ɲori ɲa Mile 2. No bail. A ye tara siiriŋ jee foloo. Ali ye a miira ɲaadii? Mennu be a attempt kaŋ ka a ke, wo mennu bare be lafita a ke la, i bee be withdraw la le. Bari Adama Barrow naata a ye muŋ ne ke, ka Doctor Samateh jayi, ka denkiloo laa Doctor Samateh. A niŋ a dookuu ɲoolu bee, ka i bee jayi, ka i bee tentu. Mennu la moolu faata jee, a ka wolu ye ko, hey, ɲiŋ maŋ ke neema naaji ti. Bari a la kumoo kotoo mu wo le ti. Atelu diŋolu la faa maŋ ke neema naaji ti. Seruŋ doolelu fanaŋ diŋo faata. Seruŋ ko doolelu fanaŋ diŋo faata. Wo le ka ali ɲanta hakiloo tu la Adama to de. Biriŋ wo Faraba incident, paramilitary ye Gambia dindiŋolu buŋ, Fara diŋolu buŋ, Faraba dindiŋ saba faa. Biriŋ Adama Barrow taata jee, a be diyaamu la jee, niŋ ali ka i lamoyi a la diyaamu la, a ye muŋ ne fo? A ko Gambia, ate fanaŋ ye a diŋ sacrifice Gambia ye. A ko niŋ ate si taa noo a ye a diŋ sacrifice ɲiŋ bankoo ye, wala ate te soŋ na, ate te sii la a ye ɲiŋ bankoo je tiɲaa la. Nte maŋ a fo de, Adama Barrow le ye a fo de. A ko niŋ ate si taa fo a ye a diŋ sacrifice Gambia ye, wala ate soŋ na a ye wo Gambia je tiɲaa la. Ate le ye a fo de, nte maŋ a fo de. Niŋ NPP supporters olu, janniŋ ali be start la ali ye n attack, ali taa YouTube de, Ate taa i lamoyi Adama Barrow la diyaamoo la, a ye meŋ ke Faraba, biriŋ i ye fondinkee saba buŋ kiloo la jee, i ye i faa. A ye muŋ ne fo? A ko, tumoo meŋ na ŋa n diŋ sacrifice ɲiŋ bankoo ye, wala nte fanaŋ te naa ke la moo ti ka wo bankoo tiɲaa. Yes, Adi Demba. Long time. Ga UDP Iron Lady, a be ɲaadii? Musa Seri. Musa Seri, i la ɲiŋ brother fo ŋa i ke a nooma doroŋ. Ga, i la ɲiŋ kewo fo ŋa i ke a nooma doroŋ. Wallaahi, no daa te beŋ na. I ye a je. You see? So, ɲiŋ mu problemoo le ti. So, this is very serious. I ye a je, bari Gambia, i ye a je, fo Gambia be ɲaameŋ, i ko, karankewo ye ɲaameŋ, a ka i baarandi wo le ɲaama. Niŋ ali ye a je Gambia bii tilimbaliyaa be, Gambia keta duniyaa la suntukuŋo ti. Feŋ fuuriŋo bee ka juruma Gambia le. I la boori kuruŋolu, i la booroolu mennu faŋ i ka taa test, i ka naa test, i ka Gambia diŋolu le test, fo i be survive la, fo i te survive la. La ilaha illa, garbage fayidulaa. Gambia tonta ka ke duniyaa ye, duniyaa la garbage fayidulaa ti. Moo wo moo taata i ɲuŋ daŋ feŋ kuruŋo wo ye a naati jee. Dorookoo bundaa be yeleriŋ. Moo wo moo si meŋ cika noo, i ye naa doroŋ, i ye naa juruma Gambia. Gambia saayiŋ a keta garbage fayidulaa. Mbalitoo. Duniyaa la mbalitoo, silaŋ Gambia tonta a keta wo le ti. Niŋ meŋ ye meŋ tinki taŋ ka naa, wo ye naa juruma jee. Niŋ meŋ ye meŋ tinki taŋ ka naa, wo ye naa juruma jee. Commission dii Adama Barrow la doo, a niŋ a la ɲiŋ konsimbaroolu. How much? Nte be ɲanta jaŋ ne soto la. Niŋ i diyaamuta, janniŋ i be i miira fo la, i ka a fo i ye ne, nte la court mu jaŋ ne ti. Hey! God punish them bee all. God punish them all. Wallahi. Ka bankoo faliŋ commission la. Baaba, a be ɲaadii? Kotoyaŋ de. A keta faamoo ti. I ye a je. Ka bankoo faliŋ commission la. I ye a je. Ka bankoo faliŋ commission la. Because wo le mu feŋ feŋ be duŋ na Gambia, a munta itelu ɲanta commission le soto la jee. Wo le ye a ke koridaa 2000, Gambiyankoolu niŋ a bota Adama Barrow la, surat. Feŋ feŋ niŋ a ka koridaa discuter, ali kana Gambia diyaa la. I maŋ a je Adama be siiriŋ, feŋ feŋ naata a ka a la commission. Ɲiŋ booroo faa, jɔn ye a loŋ, jɔn ye a loŋ, fo i ye Oga faŋo la commission samba a ye de ba. Oga. Ŋa a ye fo i ye Oga faŋo la commission dii a la, m maŋ a loŋ. So you see, bankoo maŋ control koteke. Moo jaahalaalu jaahalaamu. Moo bee lafita rich la. Moo bee lafita ke la fentiyo ti. But they don't care. I ye a je le. They don't even care. I ye a je le. So, niŋ ali ye a jiibee, ɲiŋ faŋ, ɲiŋ dindiŋ 66 moolu ye wo le loŋ. What about moolu mennu la dindiŋolu faata boloolu kono, i maŋ wolu test faŋ? Wolu ye a je ko de, waatoo le siita i ye wolu baabee. Nobody knows how many kids was died. Nobody knows. Moo wo moo maŋ a loŋ faŋ dindiŋ jaŋ le faata. We don't know. Ŋa meŋ confirm doroŋ, wo le mu moo 66, ntelu ye meŋ loŋ. Bari moolu ye a loŋ ko i moolu, wolu faata de, i maŋ i check faŋ, i taata i baadee. Jumaalu ye a loŋ wo mu jaŋ ne ti? N be for example kiliŋ fo la jaŋ. Gambia la booroo silaŋ ɲaa warata baake. N na brother diŋ sunkuto, a ka a koo le ka a dimi, a tee. A ka a tee le ka a dimi. Niŋ a be sii la, a tee ka a dimi baake. Ŋa a samba Banjul lopitaan. Ŋa a niŋ n na sister bula jee, i taata Banjul lopitaan. Tee dimi, moo meŋ tee ka a dimi. I taata i ye booroo dii a la. A taata a ye booroo miŋ suutoo, a konoo kamunta niŋ a be kuntu la. Moo meŋ tee ka a dimi, i ye booroo dii a la, a ye a miŋ, suutoo mumee a maŋ sii noo, a konoo. Domandiŋ i be a nuwolu bee kuntu la. I see? I ye a je. A ka a konoo, moo meŋ tee ka a dimi, ŋa a samba lopitaan. Instead of i ye tee dimi booroo dii a la, i ye booroo dii a la, God knows, fo wulu booroo, fo ɲankuma booroo, m maŋ a loŋ. Biriŋ wo ye wo miŋ suutoo a maŋ sii noo, a ka a konoo be kuntu la. Wo le ye a ke n ka a le ko Gambia, ali maŋ a loŋ bii, niŋ i ye a je Gambia jiibee, moo be faa la doroŋ. Moo be saayaa, nuŋ doo Gambia, saayaa ka ke Gambia de. Bari ɲinaŋ saayiŋ taa, doole laata wo kaŋ. Moolu be posinoolu miŋ kaŋ instead of booroolu. So ɲiŋ deenaŋ 66 ɲiŋ, Ala ye n maakoyi le, wo waaɲaata. Bari wallahi, boori kuruŋ jamaa le be Gambia kono, meŋ ye a loŋ faŋ keebaalu le ko miŋ, wo maŋ ke dindiŋolu faŋ ti de. Boori kuruŋolu be bankoo kaŋ, mennu ye a loŋ ko hani wuloolu te i miŋ na, Gambia diŋolu be i miŋ kaŋ. Wo le ye a ke a jiibee, moolu be kuuraŋ na doroŋ. Niŋ doolu kuuraŋo boyita doolu kaŋ, i buka kuuraŋo niŋ a kuŋ niŋ a juwo loŋ noo. I si a jaara ɲaa wo ɲaa, a buka kendeyaa noo. Because booroo ye kuuraŋo meŋ dii moo la, Wo maŋ ke natural ti. Jumaa le ye a loŋ, wo booroo ye muŋ damage le ke wo maarii la. Because silaŋ Gambia la ŋa meŋ fo i ye, Gambia keta garbage paanoo le ti. Mbaliti faydulaa. Niŋ moo wo moo si taa noo feŋ kuruŋ kamma la naŋ doroŋ, i ye a cika le, i ye a naati. Ntelu la ɲiŋ landa farsa baa, a be siiriŋ State House kono la. Niŋ Suba Kanja naata aniŋ koŋ, a ye wo busa. Siise siŋolu naata, a ye wo busa. Suboo naata, a ye wo busa. A ye jii sumaa miŋ, a ye kaakaa, Fatou Bah ye tambi a ɲaato, a ye santo jiibee, a ko nte le baa futuuta Gambia bee ti. Hey! Yawmin bi yawmin. Luŋ be luŋ joo sayi la le. Ali pati de. Ali pati, meŋ diyaata ali ye a ke. Bari m be meŋ fo la Gambiyankoolu ye, enough is enough. Gambiyankoolu, enough is enough. Ali ɲaa ye evidenceolu je le. Kuwolu mennu be keriŋ Gambia kono bii, a koyita bee ma le, a jarita le bankoo bee wuli. A jarita le revolutiono ye wuli Gambia, biriŋ Koyina fo Kartong. Baa kara fuloo bee la, bankoo diŋ bee, bankoo siyo bee. Maa diŋ kuruŋolu niŋ haasidoolu fo de. M be banku diŋ kendoolu le ma, mennu ye a loŋ ko they are ready to die this country, you know, so to make sure that bankoo la legacy kana tiɲaa. Bankoo la legacy mu meŋ ti, banku diŋolu, dindiŋolu mennu be faa kaŋ teŋ. Stop. Ko taa sisaŋ, taa sisaŋ, taa. Sit down. Sit down. No. What do you want? Huh? Get out. Shut up. Oh my God. Ala ye ko boyindi. Ka ko yandi nel buke moy. I ye a je. M be meŋ fo la Gambiyankoolu ye, enough is enough. Adama Barrow, ali paree a kamma. Peaceful demonstration o, biriŋ Koyina fo Kartong. Baa la ɲiŋ kara, Senegambia la ɲiŋ kara fuloo bee la. Transgambia la kara fuloo bee. Saatendiŋ saatee baa. Banku diŋolu, ali funti, ali ye a make sure niŋ ali funtita, moolu ye ali funtindi social media. Wo le mu 11/11. November 11. November 11 le mu luŋ ti, wo luŋ ne Gambia bee ɲanta a yitandi la Adama Barrow la ko Gambia semboo tiyo mu Gambia diŋolu le ti, ite maŋ ke, sembe te ite la. Niŋ ali maŋ funti Adama kamma, Gambia ali be ali funti waatoo la. Niŋ ali maŋ funti Adama kamma, a be kuu laa la ali kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Hani ali ye a moyi, janniŋ ali be a moyi daa, ali niŋ boroo be a loo la le. Ɲiŋ ke balafaa te a la de. M maŋ a loŋ ali ka a je ɲaameŋ. M maŋ a loŋ Gambiyankoolu ali ka Adama jiibee ɲaameŋ, bari a balafaa dooyaata de. Wo ɲanta koyi la ali bee ma le kunuŋ biriŋ a be diyaamu kaŋ. A la statement o 5 minutes. Moo dindiŋ 66 i ye a bee faa cold blood, they murder all of them. Bari Adama naata 5 minutes, a ye wo le diyaamu. Wo 5 minutes fanaŋ, wo le mu Doctor Samateh niŋ a la moolu, a ye i jayi, a ye i tentu, a ko i la dookuwo beteyaata baake. A taata i laa State House kono. A kamunta kuu maŋ soto faa. Moo kuruŋolu be continuer la kuruyaa la. Boori kuruŋolu, boori kuruŋ sannaalu be continuer ye i la booroolu saŋ ka i naati ɲiŋ bankoo kaŋ. Because i ye a loŋ ɲiŋ bankoo te la, they don't care, ɲiŋ bankoo ɲaatonka te a la. Ntelu maŋ ɲaatonka soto, ntelu ŋa feeyaalaa le soto. Niŋ i diyaamuta i la moo kuŋ sorondiŋolu, kuŋ teeriŋolu, mennu ye a loŋ ko tabajamboolu, bembe keretoolu mennu ye a loŋ nafaa faŋ te i la, niŋ a ye a tara Ala niŋ UDP te nuŋ, wolu siyo be baŋ na le faŋ, fisamanteyaa maŋ duŋ i la suwo kono. Wolu ye wuli, i ye ɲina bankoo le, i ka Adama Barrow, i ka a defend. I ka a defend. Bari, Dou Sanno loota le a ko, Gambia niŋ moolu funtita demonstration o la, niŋ meŋ keta meŋ ye soloo soto, niŋ a ye soto, i ye tawu le, wo le mu soloo faata le, a ye a faŋ ne faa. Ali a fo Dou Sanno ye ko, Gambia, a maŋ ke a faa taa ti. Gambia, a maŋ ke Adama Barrow faa taa ti, a maŋ ke moo baa taa ti. Gambia mu Gambia diŋolu bee le taa ti. Sila ka ɲiŋ moo barakantaŋolu mennu ye a loŋ ko i nafaa faŋo te i la. I ye ɲiŋ bankoo tiɲaa. Ali be siiriŋ. Bankoo be tiɲaa kaŋ. Niŋ moolu diyaamuta, ali ka meŋ, i ye wuli, i daa sunkandiri, daa pajakadiri wuli, i ye bare ko ɲoo ko UDP nkoo le mu ɲiŋ ti. Bankoo diŋ jawoo le mu. A ye a tara bankoo diŋ kuruŋo le. Wala itelu melu ka diyaamu, itelu mu banku diŋ kuruŋo ti. November 11, do or die. O Gambiyankoolu, ali sii, ali ye ali bulu taŋa laa ɲoo kaŋ. Niŋ meŋ be halaki la, wo ye halaki. Niŋ meŋ diŋ be faa la, wo diŋ ye faa. Niŋ konkoo be meŋ faa la, konkoo ye wo faa. Janniŋ i be a fo la 2026, niŋ ali maŋ wuli Adama Barrow kamma, billahi, n kalita Ala la, niyo be Mansoo meŋ bulu, ali be moo meŋ baadee la, ali faŋolu kijoo be bo la le. Konkoo be doolu faa la, booroo be doolu faa la. Konkoo be doolu faa la, booroo be doolu faa la, niikuyaa be doolu faa la. Moo be moo baadee la fo ŋa bataa. Adama Barrow niŋ a la moolu de, wolu be a enjoy kaŋ ne de. Konko te la, aduŋ ka booroolu melu miŋ, itelu te wolu miŋ na, because itelu te posinoo miŋ na. Itelu be booroolu le miŋ na, booroolu melu ye a loŋ ko docteur kendoo le ka wolu jiibee. Bari ite meŋ ka n jiibee, i naa, i baaba, nte naa, n baaba, n kotoolu, n doomaalu, n barindiŋolu, n bariŋ, wolu melu ye a loŋ i be Gambia, wolu la life is in danger. I si domoroo dii moo la, a konoo ye faa. Bari saasaa i te a stop noo la pour a ye kuraŋ. Niŋ saasaa naata, a taata lopitaani, a ye posinoo miŋ duŋ, ite ye a balundi meŋ na, wo nafaa le si laa, because he's gonna die. This is the problem. So, niŋ mansa ye a yita ali la ko m maŋ keyaa, ŋa ali muta, Adama ye Gambiyankoolu muta le ko beeyaŋ. A maŋ n muta ko hadamadiŋ de, a ye n muta le ko beeyaŋ. Wo le ye a ke a ka diyaamu Gambiyandiŋolu comme ça a ka diyaamu beeyaŋolu le ye. Because hadamadiŋolu niŋ i be diyaamu le ye, sako niŋ niikuyaa be i daa la, moolu luusita moo 66, ite ye naa sii i be diyaamu la moolu ye, i ka a fo ko seruŋ, ɲiŋ mu normal kuu le ti, seruŋ moo doolu faata le, seruŋ ko moo doolu faata le. Bari n be a ɲininkaa la, wo le mu ne miŋ niŋ i faata? Malaria le mu, wo fanaŋ la lopitaanoo la tiɲaa le mu. Ɲiŋ 66, hani wolu faŋo doroŋ te. Ali ŋa taa musoolu la wuruudulaa. Ɲiŋ sanji fuloo kono, dee naani jaŋ le faata lopitaanoolu kono. Gambia la lopitaanoo bee. Dindiŋ jaŋ le faata jee? Dee naani, 344. Ŋa meŋ kontoo loŋ foloo. 2 years. Dindiŋ 300, dee naani 300, dee naani 14, aniŋ dee naani naani. 344 baby meŋ be kaburoo kono. Within 2 years. I baamaalu duŋ? Musu dindiŋolu doroŋ. Mennu ye a loŋ ko, doolu wo le mu i la diŋ foloolu ti. Doolu wo le mu i la wulu fulanjaŋolu ti. Wolu taata moo 456. Musu fondinkee 400, musu fondinkee 56, meŋ luusita a la life la ɲiŋ 2 years o kono. Atelu nene Adama Barrow je la a funtita ka daamaa wo la. Hani a be ɲiŋ dindiŋ la kumoo fo la. Ɲiŋ dindiŋolu melu ka faa lopitaanoolu to, i niŋ ali bee faata, ali ye a moyi le a ye a kumoo fo a daa la. No, ɲiŋ faŋo be a fo kaŋ ne because karte fayoo le be a kaŋ na. Ɲiŋ ɲoŋ moo selfish ne, ali maŋ a loŋ. Because dipiteyaa ka feŋko, area council karte fayoo niŋ meewoyaa karte fayoo be naa kaŋ. Wo le ye a ke a ye a faŋ funtindi ka funti. Ka naa loo moolu ye ko juburilaŋ meŋ ye a loŋ ko, m baamaa la faroo to nuŋ to sewoolu ka naa wo daameŋ. N ka wo juburilaŋ baa meŋ loo, pour sewoolu kana a la maanoo domo. A niŋ wo ka munuyaa baake. Ka naa loo duniyaa bee teema. A maŋ kuma wo kuma for 5 minutes. 5 minutes. A muruta a sii State House. Wo ye Gambia nafaa mun ne la? Wo 5 minutes o faŋ kono, a ye mun ne fo? 5 minutes o ɲiŋ faŋ, Adama ye mun ne fo, meŋ ɲanta bankudiŋolu niyo faŋ tenkundi la, meŋ ɲanta bankudiŋolu seewa la? No, kunuŋ bankudiŋ bee la high blood olu selita. Niŋ a maŋ ke, bari hani NPP la diŋ kuruŋolu moolu fo de, bari NPP diŋ kendoo bee, biriŋ Adama Barrow pareeta diyaamoo la, i bee niyo kuyata le. Because i fanaŋ diŋ si faa noo le. Jumaa la ɲiŋ dindiŋ 66 ɲiŋ, NPP diŋ jaŋ le bi jee. NPP diŋ jaŋ le bi jee. Because Ahmad Jite mu NPP nkoo le ti. Ahmad Jite. Bari i maŋ a je Kumbo kaŋ bii, a ka a la blood sister diŋ fanaŋ, i fanaŋ posinoo ɲiŋ ne ye a faa. Ahmad Jite NPP. Meŋ ka tara Ousainou Darboe neŋ na, a be UDP neŋ na, a ko UDP ɲolu te, niŋ i ye ɲiŋ bankoo duyo i be a tiɲaa la le. Bii a fele Kumbo kaŋ, a ka a barindiŋ, a bariŋ musoo diŋ, wo fanaŋ ye ɲiŋ posinoo le miŋ a be alikiyaama. Ahmad Jite. Ŋa ɲiŋ fo ali ye ne. Wo tumoo i ka ite le use ka Ousainou Darboe neŋ. Ka kuma jawoo bee fo UDP ma. M baadiŋ Ahmad Jite. Bari bii, I maŋ a je i ye U-turnoo kari. I ye U-turnoo kosi i niŋ maloo. Because moolu ye meŋ faa le, ali bee be palaasi ɲiniŋ na. Ali maŋ tara feŋ na NPP. Bankoo kanoo te de, palaasi ɲiniŋo. I maŋ a je niŋ meŋ maŋ palaasoo soto, wo ye turn, a ye Adama Barrow against. Meŋ ka kodoo meŋ soto, niŋ i ye wo buloo domandiŋ, wo ye wuuli. Ala niŋ kiilaa maŋ kafoo meŋ loo. Ala niŋ kiilaa la kuwo maŋ kafoo meŋ loo. Ibuliisa, Seytaani, konnanteyaa, haasidiyaa, janfaa, wo le ye ɲiŋ kafoo loo, wo le ye a ke, i maŋ a je. I be ɲoo tenkeeriŋ na ko fenkoolu. I ye a je. Wo le ye a ke tooɲaa niŋ baataroo be bankoo kaŋ, moolu be a kele la, ali kafu ɲoo ma. Amar Jite maŋ a loŋ ko, ka a fo ko ɲiŋ a diŋ, a baariŋ musoo, a baadiŋo be ke la victime ti. I maŋ a je a baadiŋo keta victime ti. You see? Ŋa ɲiŋ ne kele, m be ɲiŋ ne kele kaŋ nuŋ. Ntelu be keloo ke kaŋ Gambia bee. M maŋ tara keloo ke kaŋ UDP. M be keloo ke kaŋ Gambia bee le, aniŋ Gambia siyo bee. Wo le ye a ke m be keloo ke kaŋ. Because tilimbaliyaa niŋ tooɲandiroo niŋ a be bankoo kaŋ, niŋ a maŋ bo jee, jumaa le be naa ke la victime ti, moo maŋ a loŋ. I maŋ a je bii, ɲiŋ moo 10, ɲiŋ deenaani 66. Wallahi, n kalita Ala la, doolu be jee, wolu be NPP le. Ɲinnu mennu faata teŋ, doolu be jee, baabaalu niŋ naalu, i be NPP le. Doolu be jee, baabaalu niŋ naalu ye karte fayi Adama Barrow le. Doolu be jee, wolu ye karte fayi Adama Barrow because i maŋ lafi UDP ye ɲiŋ bankoo mara. Because itelu ye a muta ko Adama Barrow ye meŋ fo i ye, wo le be ke la. I be duŋ na arijanna le. I be tara la duniyaa arijanna le. Bari ali felenti, i ye ali diŋolu miŋ dii posinoo la within 11 months. Within 11 months, i ye ali diŋolu miŋ dii posinoo la, i fele be alikiyaama. Ɲiŋ ne mu problemoo ti ŋa meŋ fo ali ye. Bii mennu be NPP, moo wo moo niŋ i be NPP, i ye i diŋ miŋ dii posinoo la, a be alikiyaama, shame on you. I diŋo la kuwo de, wo ye m balafaa de. Alamaa, Ala ye a joo sayoo sooneyaa. Bari Ala ye hakkili kendoo dii fanaŋ ye tooɲaa je. Bari ŋa a loŋ moo wo moo niŋ a diŋ faata ɲiŋ to, a bee be tooɲaa je la. Hani a tara a maarii, a maŋ lafi a faŋ na. Bari a la sooma le tiɲaata. Because i diŋ, wo le mu i la sooma ti. M bee ka duwaa le ŋa diŋolu soto ye n keetaa. Niŋ n taata alikiyaama, n diŋolu ye sayi n nooma. Ntelu faalu, n faalu maŋ tara duniyaa baluwo kono. Ntelu fele duniyaa jaŋ. N faalu niŋ n baalu taata alikiyaama. Bari n fele kooma duniyaa jaŋ. So ntelu fanaalu be diŋ mennu wulu kaŋ, ŋa duwaa le ko, ŋa taa alikiyaama, ŋa i tu duniyaa. Wala niŋ ite be siiriŋ, ite diŋolu be taa kaŋ alikiyaama, ite be duniyaa. Feŋ maŋ tara wo cause kaŋ fanaŋ, fo ite be mansa meŋ support kaŋ. Ite be Adama Barrow support la. NPP, NPP, we Adama Barrow, Adama for 15 years, Adama for 30 years. I diŋ fele taa la alikiyaama. Wo i diŋ taata alikiyaama. Ite la Adama Barrow support o nafaa le? A nafaa le? Because a ye meŋ tiɲaa, i luusita meŋ na, kodoo te wo dii la i la. Moolu mennu luusita i diŋolu la, kodoo te wo sii noo la i ma koteke. I luusita wo la le, i luusita wo la, wo te muruu noo la koteke. Barrow diŋolu bee be seefiriŋ ne, i bee fele a enjoy la. A diŋolu fele bee be moto, bee be warariŋ, i be ɲiiɲaariŋ, i be moto ɲimmaalu boriŋ la, i be keenibaalu duŋ na. Ite diŋo be siiriŋ, a siŋ be funkulariŋ. Niŋ a be taama la, a be taama la, a siŋ bee be funkulariŋ. I ye a je? I ye a je le? So, a siŋ bee be funkulariŋ. A siŋ bee be funkulariŋ. Adama Barrow diŋolu be a enjoy la jaŋ. Ite diŋ Latrikunda niŋ Tabokoto, Abuko niŋ Serekunda, a ka a ɲasi le. Ka a lapa a siŋo la. I ye a je le? I ye a je le? So, ɲiŋ ne mu problemoo ti. Wo le ye a ke ko, niŋ bankoo tilimbaliyaa be jee, moo bee ɲanta kafu la ɲoo ma le, ka kafu ɲoo ma, ka n buloolu duŋ ɲoo bulu. Wo maŋ naa sii kuu la, ite mu sii wo sii le ti. Bankoo jiibee. Adamadiŋolu, wolu be karambuŋ kendoolu to jaŋ de. Adamadiŋ, wo te posinoo miŋ na de. Adamadiŋ, Adama Barrow diŋolu, wolu te posinoo ɲiŋ miŋ na de. Adama Barrow diŋolu, janniŋ booroolu be naa State House kono, i be a bee test la le foloo, one by one, ka a jiibee, ɲiŋ booroo, first family ɲanta a miŋ na, fo i maŋ ɲaŋ a miŋ na. I ye a je? So, Adama niŋ a la dimbaalu, they are safe. Wolu maŋ keyaa de, wolu safeta le. Bari ite maŋ kante jiibee, nte niŋ ite, niŋ n na mennu be ko ntelu la family safeta baŋ? Olo, nte be siiriŋ bankoo meŋ kaŋ, nte diŋolu niŋ nte faŋo, aniŋ n na musoo, fo niŋ waatoo siita le. Bari ntelu te booroo miŋ na, meŋ be ntelu affect la. Because America, ŋa wo guarantee soto le fo n na waatoo siita. Bari booroo la, boori kuruŋ, wo te ntelu faa la jaŋ. Bari Gambia, n kotoomaalu bi jee, n kotoomaa diŋolu bi jee, wolu fanaalu diŋolu bi jee, mamariŋolu bi jee, n tulumutoolu bi jee, wolu fanaalu niŋ i diŋolu, wolu la life aniŋ atelu moo kendoolu mennu ka n jiibee, ali be Gambia. N na kanoo be ali ye, n na duwaa fanaŋ be ali ye. Aduŋ wallahi, n be loo la le ka ali la keloo ke, fo janniŋ luŋ meŋ i be n ke la bankoo koto. Because nte, hani UDP ye ɲiŋ bankoo taa, Ala maŋ a ke la. Niŋ i ye Gambia diŋolu jamfaa, billahi n be kele siifaa ke la UDP la. A moolu be sila, i be a fo la bari Lamin Silla m maŋ a miira a be kendeyaariŋ. Fo a maŋ tara UDP le. Because nte maŋ tara UDP, nte be Gambia le. Moo wo moo lafita Gambia la, nte be i ye. Niŋ i ye a je nte ŋa UDP kanu, n be keloo la UDP ye, because ŋa a je i be looriŋ Gambia le. Niŋ i ye ɲiŋ bankoo taa luŋ wo luŋ, i ye UDP, i ye Gambia jamfaa, wo luŋ ne nte be bo la UDP, aduŋ n be i kele la fo, niŋ n si feŋ feŋ noo i la kuwo to, n be a ke la pour i la downfall. I will. Nte ye Gambia le je de. Aduŋ nte, I still gonna stand for Gambia. Ŋa Adama Barrow. Bii le n naa kuyaata doroŋ. Bari Adama Barrow, moo le mu ŋa ɲoo loŋ ne. Moo le mu fanaŋ n diyaata le nuŋ. Moo le mu fanaŋ n ka kacaa le. Because nte ye opportunity meŋ soto, moo jamaa te jee meŋ ye wo soto Adama Barrow bulu de. Wallahi. N na opportunity meŋ soto Adama Barrow la, moo jamaa be NPP bii maŋ wo soto a bulu. 2017, biriŋ Adama naata jaŋ, a la protocol, a faŋ ne ka a ko a ye n na nomba dii Lamin la. Adama la nomba le, biriŋ a naata jaŋ, I got all his number. Nte be Adama call la, n buka a fo moo ye telephone dii a la. Niŋ ŋa a call, a faŋ la direct line o be n bulu. A faŋ le ye wo dii n na. Lamin Caam la nomba, a ye a dii n na. Wo tumoo jumaa be jee? Jumaa Jaane fanaŋ na nomba be n bulu. Lamin Caam la nomba, Adama ye a dii n na, a ko n ye bari moo le mu a ye a faŋ wara le de. Niŋ i ye a call, a maŋ telephone taa, i ye n faŋ call. I got all three lines. 2017. Adama la nomba, niŋ nte lafita diyaamu la a ye, n buka moo, hani Lamin Caam, n buka a call. N ka Adama call le directly. I ye a je de. N ka a call le. Niŋ ŋa a call, niŋ a maŋ tara busy doroŋ a ka telephone pick. Aduŋ niŋ a ye a pick, niŋ Adama ye telephone taa, a faŋ ka a loŋ Lamin Silla le mu ɲiŋ ti. So nte ye opportunity baa le soto, pour ŋa tara Adama bala. Bari niŋ i ye a je bii nte be looriŋ jaŋ 24/7 n be Adama kele la, ka naa New York jaŋ fanaŋ ŋa demonstration o ɲaatonkayaa, ka a disgrace ɲiŋ bankoo kaŋ. Because atelu Gambia diŋolu mennu be siiriŋ Gambia, ali deserve better. I rather die to see Gambia diŋolu ye tara ɲiŋ la baluuɲaa siifaa kono. I'm not gonna do it. Aduŋ naafuloo te n bula la a ke la. Because niŋ a tara naafuloo be n bula la a ke la nuŋ, n be join la Adama Barrow le. N'o nte moo jamaa be Adama Barrow bala bii, niŋ nte be jee bii, wallahi moo doolu be a bala, wolu te tara la a bala. Bari Gambia diŋolu, fo ŋa Gambia le jiibee. Ka a fo ŋa Gambia kanu, a maŋ ɲaŋ tara la daa doroŋ to. Niŋ ŋa Gambia kanu, a ye tara ŋaniyoo fanaŋ to. Niŋ ŋa Gambia kanu, ali ŋa baaroo fanaŋ ke. Bari moo ye loo a ko a ye Gambia kanu, a ye Gambia kanu. Niŋ a ye palaasoo taa luŋ wo luŋ, a ye ke bankoo la enemy ti. A te kuu kendoo ke la meŋ be Gambia diŋolu nafaa la. A kuŋ kiliŋ na nafaa doroŋ, ka bankoo halaki, ka bankoo naafuloo suuɲaa, ka tara wuliyaa sabaa la 24/7. Banku diŋolu ye continuer ka tara halaki la. Wo le ye a ke Gambia la problemoo tubaabu karandindiŋolu le ti. Gambia la problemoo bee, atelu tubaabu karandindiŋolu. Atelu palaasitiyolu mennu be n jiibee kaŋ, niŋ Gambia la palaasoo be ali bulu, ali silaŋ Ala ɲaa. Ɲiŋ bankoo moolu bataata de. Ɲiŋ bankoo, ali balafaa soto ɲiŋ bankoo moolu ye. Gambia tubaabu karandindiŋ le. Niŋ 100 mu, 70 bee fuwaaridiŋ, a bee doobaadiŋ. Doolu be jee faŋ i buka domori kendoo ke noo waati meŋ i be karambuŋo to. Doolu be jee faŋ i la wuluulaalu buka i la karambuŋo joo noo, i ka moolu le soyi la. Niŋ i mu fentaŋo ti, ŋa a miira niŋ Ala ye makaamoo dii i la, ite ɲanta balafaa la fentaŋo le foloo ye. Bari Gambia ŋa ate doroŋ ne je, a fentaŋo, niŋ luŋ wo luŋ i ye feŋ soto, itelu meŋ, i ka meŋ dooyaa, i ka jutu meŋ na, i ka ɲawu moo meŋ na, mennu mu fentaŋo ti. Komi taa kunu i be ɲaamiŋ. Because ali be a la Adama Barrow, Adama Barrow faamaa, m maŋ a loŋ ɲaa wo ɲaa, bari a maŋ feŋ soto. Because niŋ a ye feŋ soto, a naata a dii la Mamadou Musa Njie la, wo ye a karandi. Niŋ i ye a je a ye Adama Barrow sadaa Sarakuloolu bulu nuŋ, puru opportunity be wo le, i si a diŋ karandi noo. Semboo le te a faa la. So Adama faa mu fuwaaroo le ti. Muŋ ne Adama maŋ balafaa Gambia fuwaaroolu ye? Muŋ ne Adama be looriŋ ka Gambia fuwaaroolu halaki? Tumoo meŋ na ate wuluuta fuwaariyaa le kono, a baluuta fuwaariyaa le kono. Karaŋ fanaŋ, fo i maŋ a karandi noo fanaŋ, i ye a dii moolu la puru i ye a karandi. Ŋa a miira Adama le ɲanta ke la moo ti, ka example o set. Ka make sure fentaŋolu fuwaaroolu la baluwo ye faliŋ ɲiŋ bankoo kaŋ for better. Bari Adama buka keeyaa fuwaaroo la, fo niŋ luŋ meŋ na a sula karteelaalu bulu. Atelu senelaalu mennu ka n jiibee, atelu be wuuri la Adama Barrow nooma. Ali be doŋ na Adama Barrow nooma. Seruŋ, biriŋ a be naa kartee fayoo la, jambandoo naata a ko 700. Hey, ɲiŋ kee le selfie-ta. Biriŋ jambandoolu naata, a ye a waafi 700. Biriŋ a la kartewo dii a la, a be meŋ nooma ali bulu a ye a soto. Ɲinaŋ, a ko a le 2000. De, seruŋ 700, ɲinaŋ 2000. Foloo faŋ i ko 2500. Jambandi booto kiliŋ. I ka a miira ko niŋ a ye a tara, ali ye a la wululaa le faa. Bari atelu senelaalu mennu maŋ naa balafaa soto ali faŋ ye. Hani Adama Barrow, hani a be taa Meat Farmers Store la, ali si wuli ali ye doŋ a ɲaato. Ali si ali la siiseelu faa a ye. Ali ye ali la baalu faa a ye. Doolu be ɲinsoolu faa la a ye. Atelu la ɲinsoo faa Adama Barrow ye a nafaa le. Moo meŋ ye a loŋ jambandi bootoo faŋ, a maŋ ali maakoyi noo wo to. Ali faŋolu le struggle-ta. Ali ye ali la tiyolu fanaŋ, ali seruŋ tiyolu mennu ye a loŋ ali ye i waafi, i ye fake kodoo taa i ye a dii moolu la. Badibu i ye moo jaŋ le joo fake kodoo la jee. Fake. Fake kodoo. Because moo tarata, fuloo tarata Gambia, a ye fake kodoo dundi Central Bank, meŋ taata dalasi 150 million. 150 million dalasis. A bee fake, ka a bee dundi Gambia la system, na bank system o kono. Wo fuloo, jumaa le ye a je, i ye a arrest? Jumaa le ye a je TV to ko ɲiŋ ne ye ɲiŋ kodi fake-o dundi banko la fenkoo to? Jumaa le ye a je i ye a arrest? A ye 11 million dii banki dookuulaalu mennu la, ali ye a je i ye jumaa le arrest? Nobody. Wo le ye a ke Adama Barrow la dookuu, a la mansakundaa dookuwo diyaata de. Meŋ diyaata i ye a ke. Kana kuu kendoo ke de. Wo kuu kendoo ka i dimiŋ ne. Bari kuu jawoo ke doroŋ. Niŋ i lafita meeri la palaasoo, kuu jawoo ke doroŋ. I ye tara Adama Barrow i donna a ye. I be a praise la. I be a falikulu tentu la. Hani a tara i ye moo le faa, you are free. Bari niŋ ite keta moo kendoo ti, i ko i ye ɲiŋ kodoo maŋ ɲaŋ ke la teŋ. Ali ŋa bankoo ke teŋ, ŋa ɲiŋ niŋ ɲiŋ ke teŋ. I ka taa ɲoo je de ko ɲoo ye ɲiŋ, ali ali hakkiloo tu a to de, UDP nkoo le mu. Hey, UDP. UDP. No, UDP, ali buloo be santo. Ali buloo santo. Haa. Niŋ moo wo moo ko ali ŋa tooɲaa fo, ali ŋa bankoo la kodoo protect, ali ŋa bankoo la kodoo dundi ɲiŋ to a ye bankudiŋolu nafaa, i ka taa ɲoo je de ko i la kee. I la kee a la kuwo maŋ koyi de. UDP nkoo le mu. Hey, UDP. No, UDP, ɲiŋ bankoo fo Ala ye a dii ali la. Ali be ɲiŋ bankoo mara la le de. Ali kana pisi ali de. Ali kana pasi, ali kana bataa. Ɲiŋ bankoo labaŋ UDP buloo kono. Mandinkoolu ye meŋ fo le, jiyo labaŋ junko to. Tafal tafal, miniŋ miniŋ tafal tafal, tooɲaa le ka labaŋ. I ye a je tooɲaa be sabati la ɲiŋ bankoo kaŋ, because tooɲaa niŋ baataroo, niŋ i dunta ɲoo la, baataroo semboo ka wara de, bari tooɲaa le ka a busandi. UDP nkoolu, wallahi, ali be ɲiŋ bankoo mara la le. Niŋ ali maŋ pisi ali, ali maŋ jiki la tee, ali maŋ jiki la tee Ala la neemoo la, ali be ɲaamiŋ, ali be continueriŋ. Ali la tiliŋ niŋ soobeeyaa niŋ tooɲaa meŋ ali be looriŋ a kaŋ, ali maŋ wo siloo bula, ali be ɲiŋ bankoo mara la. M maŋ a loŋ a be ke la waati meŋ ti de. Fo a be ke la nte ɲaa la baŋ, Allahu alam. Fo a te ke la n ɲaa la baŋ, Allahu alam. Bari hani a tara a maŋ ke n ɲaa la, ɲiŋ diyaamoo ɲiŋ be tara la social media la forever. Ali taaliŋ na ɲiŋ video la, ali be a fo la duŋ, Lamin Silla nene ka ɲiŋ fo le, biriŋ a be baluuriŋ. UDP be ɲiŋ bankoo taa la le. Aduŋ niŋ i buloo laata ɲiŋ bankoo ma, haa? Ɲiŋ bankoo be ke la neema bankoo le ti, a be ke la ɲoo buuɲaa bankoo ti, a be ke la bankudiŋolu be muru la ɲoo kaŋ ne back together again, like m be ɲaameŋ Jawara la waatoo la. Wo be ke la le. Bankoo la baluwo fanaŋ be faliŋ na le, meŋ ye a loŋ ko bankudiŋ bee be a afford noo la, ka kontoŋ, ka siimaŋ, ka daasaama. Bari ɲiŋ konsimbaroolu mennu be siiriŋ, niŋ ali ye doolu konoolu je, i ka a miira ko sabandiŋ, musu konomaa meŋ a be sabandiŋ wuluu la. Nka ali ye je de. A bee be siiriŋ moto baa kono la. Be moto baalu farantanku la. I be ali la kodoo bee baa tarayaa tiɲaa kaŋ. Gambia konkoo dunta bankoo kaŋ. Kuuraŋ, konkoo kuuraŋo be jaŋ na. Bala Jaata kuuraŋ, kuuraŋo be jaŋ na. Wo maŋ kaaɲaŋ, silaŋ ye posinoo fanaŋ naati, wo fanaŋ be dindiŋolu faa kaŋ Kaarado fanaŋ na. Mansa meŋ be ɲiŋ bee la ali kaŋ, jumaa le be Ala blame noo la meŋ be laariŋ Gambia kaŋ? Moo kana Ala blame de. Problemoo meŋ be Gambia kono bii, a maŋ ke Ala kuu ti. Because Ala ye hakkiloo dii hadamadiŋo la le, i ye i miira meŋ ye i nafaa, i ye duŋ jee, meŋ maŋ i nafaa, i ye bori a la. So, m bee ŋa a loŋ ne bii, ɲiŋ bankoo be ɲaameŋ. Hakkilimaa wo hakkilimaa, niŋ i siita i ye i miira, i ye a loŋ ne ko ɲiŋ bankoo be taa kaŋ taaraŋ buloo meŋ na. Subhanallah. Gambia la falindiroo, 2016 falindiroo, a nafaa le. A nafaa le, Buku Sumuna. N na 2016 falindiroo, Adama Barrow ye a bee ke kenseŋ ti moolu bulu. 2016 ka bankoo faliŋ, Adama Barrow ye n na falindiroo, ye a bee ke moolu bulu kenseŋ. Because 2016 ɲiŋ bankoo be faliŋ na, moolu ye meŋ jiki, ka a je ko ɲiŋ, aniŋ itelu ye laahidoo meŋ taa moolu ye. Adama Barrow ko maani boodoo be naa 700. I ye a loŋ Jallow kundankoolu, aniŋ Fati kundankoolu niŋ Sawane kundankoolu, niŋ i ko le maanoo daa be jii la, i maŋ a je wolu buka suutoo sii noo. Wolu dunta koridaa niŋ koridaa baa, ko i ye ka, moo bee karte fayi Adama Barrow ye. Because wolu lafita maanoo la baake. I ye a je. Bari i maŋ a je, a felenti biriŋ a siita ko niŋ i be bankoo ɲiniŋ na meŋ diyaata i ye i ye a fo. Bari niŋ i siita meŋ diyaata i ye i ye a ke. A la kumoo sara, a la kumoo ka a fasari wo doroŋ ne. Waraŋ silaŋ ntelu fanalu meŋ be siiriŋ, ntelu mennu ye a sende. Ŋa a loŋ ŋa a fo a ye ko, enough is enough. I ye a je. Saayiŋ maani boodoo be dalasi 2000 le bayindi kaŋ. Aduŋ Gambiyankoolu, nte le ŋa a fo ali ye janniŋ 2026, ali ɲiŋ safee, ali bee kalaa taa, ali ye a safee. Maani boodoo ali be a saŋ na Gambia 3000 dalasis. Ali a safee. M be meŋ fo kaŋ jaŋ, niŋ kalaa be meŋ bulu a records. Janniŋ m be fo la 2026, Gambia, ali be maani boodoo saŋ na la dalasi 3000. Ali te a stop noo la. Because muŋ ne mu, mansakee meŋ be siiriŋ ali ɲaato, a ye a daa bondi juloolu niŋ luntaŋ juloolu mennu be bankoo kaŋ, a ye niŋ banku diŋolu le bula ɲoo la. A ye a yita i la le ko ali la feŋolu, niŋ ali ye a naati bankoo kaŋ, a diyaata ali ye ɲaameŋ, ali a waafi wo ɲaama, nte la haaju ti jee. I ye a je le. So price control maŋ tara Gambia. A munta niŋ moo wo moo niŋ a diyaata i ye, i la maani boodoo niŋ fanoo keta i ye wuli doroŋ, i ko nte be a waafi la ɲinaŋ. Niŋ meŋ ye a saŋ wo loŋ, niŋ meŋ maŋ a saŋ wo ye a fili jee. I ye moo doo fanaŋ call, i ko a ye bii nte la maanoo, bii 1500 le mu, bari nte ye a ke 1600 le ti. Niŋ meŋ ye a saŋ, i ye a saŋ, niŋ meŋ maŋ a saŋ, i ye a fili jee. Because luntaŋo maŋ keeyaa. I ye a je de. M maŋ a fo ko luntaŋo maŋ beteyaa bankoo kaŋ de. Ite ye banku wo banku je, luntaŋo beteyaata jee le. Bari m maŋ luntaŋ jawoolu fo de. Luntaŋ kendoolu m be wo lelu ma. Ntelu meŋ bee be jaŋ be luwandi bankoo le, ntelu bee mu luntaŋo le ti jaŋ. Bari m bee ka contribute bankoo la kuwo la, because n ka taxoo joo le. N ka taxoo joo le. Saŋo bee, n ka a bee dookuu le, n ka a bee taxoo joo. So nte ka contribute ɲiŋ bankoo la kuwo la. M maŋ luntaŋ siifaalu fo mennu be Gambia de. Bari luntaŋolu mennu ye a loŋ ko i be bankoo tiɲaa kaŋ, m be wo lelu ma. Aduŋ mansakundaa faŋo le ye bankoo, banku diŋolu ke bula, luntaŋolu ye bankoo tiɲaa. Because Gambia jiibee, bii niŋ i ye feŋ saŋ dalasi 10, siniŋ niŋ i muruta bitiki kiliŋ to, i ko 15, wo 13. Hani kuma diimaa fanaŋ ti jee, a saŋ, wo ye a fili jee. Niŋ next month, i ye taa wo feŋ kiliŋ, a be 15 dollar, i ye muru jee, i ko bii saayiŋ m be a waafi kaŋ 20 dollars. I ko a ye bari fo last month m maŋ naa jaŋ ɲiŋ mu 15 ti. A ko i ko ntelu ka a bondi daameŋ feŋolu daa seleta. Gambia. Adama, wo te ali maakoyi la de. Bari m be meŋ fo la Gambiyankoolu ye, aniŋ a siita le silaŋ Adama Barrow niŋ a ye ɲaabondoo ke. A ye a ɲaa duŋ Gambiya diŋ la, ali Adama Barrow ɲaabondi ali la. Adama Barrow, ali be a ɲaabondi la ali la ɲaadii le, wo le mu November 11. November 11 demonstration o meŋ be kacaa kaŋ. Permit kuu ti jee. Peaceful demonstration o loŋ. Peaceful demonstration. Biriŋ Koina fo Kartong. Saatendiŋ saatee baa. Niŋ ali si juruma noo daameŋ, ali juruma jee doroŋ, ali a kata doroŋ a ye tara social media. Ali a kata niŋ ali be jee doroŋ, ali ye funti social media. Bansaŋ, ali ye funti Bansaŋ. Parce que wulli bee, ka taa Sandu tuma na ali bee ye beŋ Basse. Fuladuu bee ye beŋ Bansaŋ aniŋ Makati, Kuntawru, Saame Paconci. Niŋ moolu ye funti. Ntelu la saatee dooyaata ɲaa wo ɲaa, bari wo luŋ nte be a fo la n na moo bee taa banta baato. Saatee bee funtita a banta baato. Demonstration o. I ye tara social media doroŋ. Serekunda ye funti, Bakawo ye funti. A maŋ jari ali be juruma la ɲoo kaŋ, Birikama ye funti Birikama. Fooɲi fanaŋ ye dulaa jiibee, bee beŋ wo to. Gunjur ka taa Saaɲaŋ ɲoo la, ali ye a jiibee saatee baa kiliŋ, ali bee ye beŋ jee. Bankoo bee ye funti. Because muŋ ne mu, bankoo be taa kaŋ ɲaamiŋ, a te continue noo la teŋ. Bankoo silaŋ moolu la life o is risky. Moolu be ɲoo soo la muroo la, i be i faa la. Wo maŋ kaaɲaŋ sey i be posonoo dii kaŋ moolu la, moolu be wo fanaŋ miŋ na, a be moolu kookurundiŋolu bee tiɲaa kaŋ. Come on. Tuma jumaa le ɲiŋ banku diŋolu be naa loo la ka ɲiŋ bankoo je ka a fo ko enough is enough? Haa? Waati jumaa le Gambiyankoolu faŋolu be a je la ko m be meŋ ke kaŋ silaŋ, enough is enough? Amin Jai, Amin Jai, thank you for joining me. Lamin Junior, thank you so much. Bakary Sow, good to see you, brother. I ye a je. So, silaŋ bee ŋa a loŋ Adama Barrow maŋ keyaa Gambia diŋ. Silaŋ wo koyita Gambia diŋ bee ma le. Because hani a tara meŋ ye a loŋ a maŋ koyi i ma, bari kunuŋ a ye statement o meŋ ke, a ye diyaamoo meŋ ke bankoo la miniti 5. President be diyaamu la duniyaa ye. Feŋo meŋ ye a loŋ ko i ye moolu la moolu le faa. Hani a tara a danta deenaani kiliŋ ne la. Haa? Sako deenaani 10 kam, dindiŋ 16, dindiŋ 6. Doolu be sanji 5, doolu be sanji 6. Doolu be naa sanji 10 sii la. Ye, wo moo 66 bee faa bankoo kaŋ. Wo president ye taa loo ko a ka naa wo bankoo diŋ le address 5 minutes. Wo 5 minutes o fanaŋ, mennu sababoo ye wo dindiŋolu faa ka i samba alikiyaama, a naata ka wolu le jayi. Doctor Samateh niŋ a la criminal gang. Walahi Doctor Samateh, niŋ maloo be keeriŋ, ite ɲanta resign la le. Ite ɲanta resign la le. Bari Gambiyankoo neŋ palaasoo teema. Ala maŋ i tanka la resign. Ala maŋ i baamaa tanka la i resign. No, i te resign la. I be tara la siiriŋ jee le. Bari Adama Barrow a te Doctor Samateh bayi la. Doctor Samateh duŋ te resign la. Bari niŋ a tara foroo maati, misilimoo maati, a ɲanta resign la le. Haa. A ɲanta resign la le, because moo 66 bee fayita i la buŋo kono, i la koridaa kono. Jannoolu fanaalu be faa la, deenaani 300, deenaani 40 bee faata i la koridaa kono. Jannoo wolu musoolu mennu fanaalu taata tiŋo to, mennu ye a loŋ i be doolu opérer kaŋ kuraŋ taata, mennu ye a loŋ ko doolu ye opérer yeroo maŋ soto, moo 456. Ɲiŋ bee faata Doctor Samateh la buŋo le kono. Bari jaaraloo bundaa la, Minister of Health, n na jaata kendeyaa bundaa la, ate le mu a bee alifaa ti. Waraŋ silaŋ ate le mu suutiyo ti. Ɲiŋ bee faata ɲiŋ na koridaa kono. Wo maŋ kaaɲaŋ. N na dindiŋ 66, i ye wo fanaŋ bee posini, i ye i bee faa. Wala niŋ a tara maloo be keeriŋ nuŋ, foroo muyiti nuŋ, i silanta Ala ɲaa, i ɲanta ɲiŋ palaasoo sayi la, i kuŋo ye sumaayaa. Bari a te ke la Bawuleŋ. Ala, Bawuleŋ fara. Bari i be muŋ ne fo, i be a fo la UDP nkoolu kana diyaamu, kana resign, niŋ i resign te i be a fo la i maŋ a je ŋa victory soto. No, a te resign la. Aduŋ Adama Barrow fanaŋ be a convince la ka a fo a ye kana taa. Nte te i bayi la de sii. Ko they don't care. Bankoo diŋolu la kuwo maŋ i suula. Bari wo le be ke la Gambiyankoolu faŋolu la, because Gambiyankoolu faŋolu la haajoo faŋo, i faŋolu kuŋo maŋ i faŋ suula. Bari November 11, niŋ ali ye a fail, ali maŋ soŋ funti la demonstration o la. Ali ko haa, Adama Barrow la statement ka a fo ko November 11 demonstration o, UDP nkoolu le be a kooma. Ali ye tuloo loo kuma, ali ye tuloo duu wo kuma kuntaa la. Ali maŋ i miira ɲiŋ deenaani 64 la. Fo ite baadiŋ be ke la victime o ti. Fo i la musoo, i diŋ fanaŋ be wo ke la wo victime siifaa le ti baŋ? I doomaa diŋ, wo i kotoo diŋ, wo i barimbaa diŋ, i ye wo loŋ ne, i maŋ feŋ loŋ jee. Waraŋ, kana join keloo kono la. I ye loo fo i ke victime ti. Ka fo moolu ma ali ye keloo ke pour ite si tanka i kana ke victime ti. So 11 November, wo luŋ ne Gambiyankoolu ɲanta Adama Barrow ɲaa bondi le la. Wo luŋ ne November 11, wo luŋ ne ali ɲanta a yitandi la Adama Barrow la ko semboo meŋ be i bulu i taata, ntelu le ye a dii i la. Aduŋ ali si a yitandi noo a la le. Gambia niŋ ali wulita, a military te Gambia, a serviceman te jee meŋ be bankoo control noo la. A te jee, hani i ye Yundum kampoo bee le naati, Kudaŋ kampoo, i ye a bee le janjaŋ bankoo kaŋ, i te ali control noo la. Gambia moo miliyoŋ 2 niŋ feŋ. Niŋ ali wulita, m maŋ serviceman je Gambia meŋ be a kafoo control noo la. No, ka a fo ko moo bee naa juruma Denton Bridge. No, wo te silaŋ de. Banjulunkoolu ye funti Banjul. Serekundankoo bee be Westfield. Birikaamankoolu be Birikaama. Fooɲi saatee baŋ, Sibaanoor baŋ, wo Buyaama. Fooɲi bee be jee. Ɲiŋ ne mu kuwo ti meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ nonsense si bo noo ɲiŋ bankoo kaŋ. Tilimbaliyaa si bo laariŋ moolu kaŋ. Ka i ɲaa bondi moolu la. Bankoo diŋolu la kumakaŋ si moyi. Bari m be ɲiŋ diyaamoo meŋ bee le be siiriŋ State House, i ka muŋ ne fo, i ka a fo ali i bula i diyaamu, niŋ i bataata i be i dee la. M be ɲiŋ diyaamoo meŋ faŋ, niŋ i be State House kono la. Fo i ye a miira i ka audio lamoyi le. Adama Barrow ka moo doolu la audio lamoyi le. I be muŋ ne fo la, moo kuntaŋ le nuŋ. Ali i bula i diyaamu, niŋ i bataata i be i dee la. Gambiyankoolu, i maŋ feŋ noo niŋ a maŋ ke diyaamu baa. Fele, i ka ɲiŋ ne fo. Aduŋ wo le fanaŋ mu tooɲaa ti de. I maŋ a je nte fele jaŋ, m be parapara la ko raji tiɲaariŋo. That's it. Doo fanaŋ be siiriŋ wo tonkondoo, wo be parapara la ko raji tiɲaariŋo. That's it. Doo fanaŋ be siiriŋ jana, wo fanaŋ be parapara la ko raji tiɲaariŋo. That's it. Niŋ m pareeta, m be ŋa n na Facebook o soto, ŋa naa sii, ŋa n na suba kanjal domo, ŋa taa miŋ, i ka a miira kuu maŋ soto. Ɲiŋ ne ye ɲiŋ bankoo murundi kooma. Gambiyankoolu, waati jumaa le m be loo la ka a fo Adama Barrow ye, enough is enough. Aduŋ November 11, niŋ ali maŋ a ke, ali foɲo. Bari, ali be moo jamaa baadee la wo bankoo kaŋ. Moo jamaa le be baadee la wo bankoo kaŋ. I ye a je. So, niŋ a ye a tara ŋa bankoo kanu, m be loo la bankoo ye. Aniŋ ŋa wuli, ŋa loo n na bankoo ye. M be loo la n na bankoo ye meŋ na, peaceful demonstration, moo te doko taa la, moo te muru taa la, moo te kidi taa la, moo te feŋ feŋ taa la. Bari ka funti ka taa n na ɲantoo, wo mu n na ɲantoo le, a be bankoo la constitution le ye a semboo dii banku diŋolu la. With or without permit. So muŋ ne ye a ke ka ali threat? I ye a je, i la police IGP meŋ be siiriŋ, fenke Saajaŋ. Wolu bee mu Barrow la dogo dogo, fo biriŋ NPP kaɲata, ate le maŋ ɲiŋ solu niŋ maani botoolu samba. Mara fo ko, mara ko mo saate jumaa mu. Ka ɲiŋ solu saŋ, ka tuloolu niŋ jaboolu saŋ. Ka taa, ko i ye taa patii la. Because a be lafiriŋ muŋ na wo n ko i ye Gambiyankoo niŋ a la palaasoo. I niŋ i be siiriŋ palaasoo meŋ kaŋ. Hey! La ilaha illallah. Niŋ i la palaasoo, niŋ i be siiriŋ i la palaasoo meŋ i be siiriŋ a kaŋ. Hani i be duŋ na jahannama, hani i ye dimbaa duŋ i la siiraŋo la. Siiraŋo duŋo be kandiriŋ, i be wuli, i te soŋ na wuli la. I ka a miira i ye moo mennu kole wo siiraŋo bala. They don't care whether banku diŋolu baluuta baŋ, banku diŋolu faata baŋ, itelu la haaju te jee. Bari November 11, Gambiyankoolu, niŋ ali ye a fee, ali ye tuloo loo i la ɲiŋ kuma kuntaŋ na ko UDP-nkoolu le be November 11 kooma. Haa? A konkoo, a jaahaloo, a bataa. Haa? A te fo la moo kooma. A konkoo, a bataa, a kuuraŋ jaaraloo, ka dindiŋolu tinkitaa ka ke samba. Niŋ i lokita i ye boori kendoo soto, niŋ i maŋ loki i ye posinoo saŋ. Because wolu fuloo le be Gambia bii. Posinoo, booroo. N ko booroo, posinoo, posinoo faŋo be naa siyaa la booroo ti jee. Because booroo meŋ ka naa bankoo kaŋ, i ka a fo ko masiŋ faŋ te jee i be meŋ test la. How come booroo ka naa Gambia i buka a test? Jumaa le ye a loŋ i ka wuloolu la booroo le moo ti baŋ? Ɲankumoolu la booroo le, jumaa le ye a loŋ? Ɲankuma booroo moo be wo miŋ na. Wuloo la booroo moo be wo miŋ na, because masiŋ te jee meŋ be a test la. Ka nataaloo ke, ka kartoŋo dadaa, i ye dindiŋ nataaloo ke a bala. Bari jiyo meŋ be kaboo kono, jumaa le ye a loŋ muŋ jii siifaa le be jee? This is the question. Moolu ɲanta ɲoo ɲininkaa la. I ye a je? Moo si kaboo dadaa la, nataaloo mu nataaloo doroŋ ne ti. Ka kartoŋo taa ka nataaloo, ka moo nataaloo ke a bala, ka boori kesoo ke a la. Fine. Bari boori kesoo faŋ mu muŋ ne ti? Because ɲiŋ dindiŋolu, meŋ be i faa kaŋ, nataaloo, i ye meŋ ke nataaloo to, wo jiyo te kaboo kono. I maŋ a je? Jiyo ɲiŋ maŋ tara kaboo kono. So, i ye nataaloo dadaa ka print ka feŋ ɲimmaa ke nataaloo la, ka moolu bilifindi ko, ɲiŋ ka dindiŋ lelu jaara, bari meŋ be kaboo kono mu posinoo le ti. Because nte, niŋ a tara ŋa masiŋ soto. Hani masiŋ be jee, commission. Commission, commission. Commission. Koridaa 2000, Gambiyankoolu, ali kana ali la bankoo dii la kole. Koridaa 2000, hani a lafita alikaaliyaa la, ali kana a dii a la. Because a si ali la keŋo bee waafi. Koridaa 2000, Gambiyankoolu niŋ kuŋ kanata ɲiŋ na. Hani alikaaliyaa niŋ a ye a ɲini, moo kana a dii a la. Noto wo si ate ke noo le. A si i bee waafi. Commission. No. I maŋ a je bii Gambia ketoo, Adama niŋ a la mansakundaa bee commission. Commission, commission, commission. Wo ye a tinna nte booroolu mennu ka naa, i maŋ keyaa. I ye a je? I maŋ keyaa. Niŋ commission be duŋ na doroŋ, commission be duŋ na. Hani ɲiŋ booroo meŋ naata, mennu ye ɲiŋ booroo naati, i ye ɲiŋ dindiŋ 66 faa. Wallahi, moolu be jee mennu ye kodi baa soto ɲiŋ compagnie bulu la. I be deeriŋ teku. I ye a je? I be deeriŋ teku. Noto bii, meŋ ye ɲiŋ booroo naati, compagnie meŋ ye a dundi, jumaa le ye a dundi, bii m be saayiŋ meŋ to, a ɲanta tara la, polisoolu ɲanta a arrest la. Niŋ i ye a arrest fanaŋ, nokuŋ te jee de, i ye a yitandi duniyaa bee la ko, ɲiŋ booroo meŋ ye dindiŋolu faa, ɲiŋ kankaari kankaari ate le ye a naati. Niŋ Gambia diŋ le, i ye a yitandi moolu la, a too niŋ a kontoŋ, a bota mintoo, moolu ye a loŋ. Because bankudiŋ kuruŋ loŋ, bankudiŋ jawoo loŋ. Niŋ luŋ taa le mu, i ɲanta a kiitindi la le, i ye a soroŋ, niŋ a la soroŋo banta, i ye a deport, a ye Gambia bula. Niŋ a tara luntaŋo le ye ɲiŋ booroo naati, meŋ kosta dena dindiŋ 66 la saayaa la, i ɲanta luntaŋo ɲiŋ arrest la le, i ye a samba kiitoo la, niŋ kiitoo ye a muta, i ye a soroŋ with hard labor. Niŋ a la sorondiroo banta, i ye a deport janniŋ a be faa la, a kana naa ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari i te wo ke la de, Ala mu i baamaa taŋ kalaŋ. Gambiyankoo faŋ, niŋ wo daa be jee, wo le be bataa la diina luntaŋo faŋo ti. Because luntaŋo le, sako niŋ a baloo koyita, nte maŋ a loŋ Afrikanoo niŋ moo baloo koyita, ali ye wo muta ɲaadii le. Fo atelu ye a mira moo, niŋ hadamadiŋ baloo koyita doroŋ, Gambiyankoo o Afrikanoo in general, niŋ moo baloo koyita, a ka a je le ko wo le fisiyaata ate ti. Bari wolu be moo wo moo la, a be England, a ye booroolu saŋ naŋ, a lafita faramasiŋo loo la Gambia. A lafita faramasiŋo loo la Gambia. A ye a kata ɲaa wo ɲaa, i maŋ soŋ lansinoo dii la. Bari a ye Indiyanoo loŋ jee, faramasi jamaa le be wo Indiyanoo bulu. A niŋ wo ye ɲoo je, wo Indiyanoo ko a ye ko niŋ a ye a tara i lafita lansinoo la, nte si i maakoyi i ye lansinoo soto. Ali i tuloo loo, ali ɲiŋ jiibee. Gambia diŋ meŋ ye a loŋ a faa niŋ a baa niŋ a mamalu bee wuluuta Gambia. A ye lansinoo ɲiniŋ pour a ye faramasiŋo yele Gambia, ka boori kendoolu waafi jee, i maŋ soŋ lansinoo dii la a la. Indiyanoo meŋ ye a loŋ a bota naŋ India, a baa niŋ a faa faŋo ne mu naŋ naa Gambia. Wo le ka a fo Gambia diŋo ye ko, niŋ i lafita lansinoo la, nte si i maakoyi. Hey! La ilaha illallah. Ɲiŋ bankoo, wo le ye a ke ɲiŋ bankoo bataa la. Gambia, ntelu niŋ bataa, aduŋ alifaatiyo, ali a taa de. Sadaali, ali i bondi de. A te bataa stop la. Because Ala buka daa jiibee, Ala ka ŋaniyo le jiibee. A ka ŋaniyo le jiibee. I ye a je. A ka ŋaniyo le jiibee. So Gambiyankoo la ŋaniyo, n ka jele ɲoo ye de, n be a fo la ɲoo ye, one Gambia, one nation, one people. So ka baŋ ne, wo be daa le to. I be wo fo la moo doo ye, fo i hakiloo be looriŋ doo kaŋ, i ka a fo i ye, niŋ n si a faa noo, n be wo faa la le. I ye a je le. Fo i ye a mira ɲaadii, Ala duŋ ka ŋaniyo le jiibee. Niŋ luntaŋolu felenti sii, luntaŋolu felenti bii, bankoo bii, luntaŋolu semboo warata Gambia diŋolu ti. Tooɲaa, luntaŋolu ye tara Gambia, wo beteyaata le. Bari muŋ ne ye a ke Gambia la opportunity bee, i ka bankudiŋolu bala a la, i ka a dii luntaŋolu la, Indianoolu niŋ ɲiŋ Pakistanoolu niŋ moo koteŋolu, Chineseolu. Niŋ wolu suurata kayiti wo kayiti la Gambia, I buka ɲiŋ taa jee fayi, i ka kodoo le joo doo, i ye a dadaa, i ye a naati i la suwo kono. Bari niŋ nte lafita a la, nte si a ɲiniŋ sanji kiliŋ fula, i ye n na kodoo tiɲaa, i ye wuliyaalu fo n ye, n te a kayitoo soto la. Bari Chinese si wuli saayiŋ, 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 saayiŋ. Indianoo si wuli saayiŋ, saayiŋ, ite ye a duŋ a bulu. Ok, taa m bi naa. Yaa je, Indianoo si wuli, within 1 week, a suulata kayiti wo kayiti la, a si a soto jaŋ. Yaa je. N ko n na kafuɲoomaa doolu be a fo la, a ko a ye Chinese dii jaŋ. Chinese dii America jaŋ. Gambia passport be a bulu. A ko Chinese ko a ye, nte fanaŋ mu Gambiyankoo le ti. A ko a ye ko, so ite mu Gambiyankoo le ti ɲaadii? A ko a ye ko Gambian passport be nte bulu. N na kafuɲoomaa ɲiŋ ye Chinese ɲininkaa. A ko a ye ko, ite ye Gambia passport soto ɲaadii? A ko a ye nte duŋ maŋ taa Gambia de. Nte bi jaŋ ne, i ye a dadaa, i ye a kii n ɲe naŋ. Hay! Chinese be siiriŋ America jaŋ, a maŋ taa Gambia. Gambia passport be a bulu. A be siiriŋ America jaŋ. A nene naa siŋ loo Gambia. Bari a la baadiŋolu mennu be jee, i niŋ n na ɲiŋ moo kunna kuwolu, i ye Gambia passport dadaa, i ye a naati Chinese ye. A be Chinese bulu America jaŋ. A ko ate fanaŋ mu Gambia diŋ. Hay! No. Ɲiŋ bankoo. Bari Gambia diŋ si tara jaŋ, a lafita passport la Gambia. A si a ɲiniŋ ɲaa wo ɲaa Gambia, i ye a loŋ a baa niŋ a faa bee wuluuta Gambia le. A la passport janniŋ a be a soto la, fo a ka taroo koronda. Bari niŋ moo koyoo lafita a la, wo baloo ye koyi doroŋ. Bari itelu ye a muta ko moo koyoo le fisiyaata itelu ti. Itelu la feŋ ka ɲaŋo a la de. Niŋ i ɲaa ye moo koyoo je. Afrikanoo be wo le ɲaama. Afrikanoo, niŋ a ɲaa ye moo koyoo je, a ɲaata, ate faŋ ka juta a faŋ na. A ka a je le ko ate la fiŋ, ate mu moo le ti meŋ ɲiŋ ne fisiyaata a ti. Haa. Aniŋ i ka wo action meŋ ke, wo fanaŋ be a jiibee kaŋ ne ko ɲiŋ faŋo ye a je nte le fisiyaata a ti. Wo le ye ɲiŋ bankundiŋ murundi kooma. Bankundiŋ moolu la ŋaniyoo maŋ beteyaa. N maŋ a bee fo de. Bari, ɲiŋ ye n batandi de. A daa be continuer la, a ye n batandi de. Ala doroŋ ne ye a loŋ n be bo la a bataa kono waati meŋ de. Ŋa ɲiŋ, saayiŋ duni baa le be Gambia. Dunoo meŋ ye a loŋ a semboo warata de. I ye a je konkoo, we can understand. I ye a je konkoo, i si mbuuroo saŋ tapalapa. I ye a je de, niŋ i ye tapalapa saŋ, hani i ye boota ke a kono, i si a domo i konoo ye faa. Bari niŋ i ye posinoo miŋ, i ye posinoo miŋ, hey, wo mu feŋ, one way ticket le mu. One way. I ye a je, aduŋ bii wo le be Gambia. Konkoo be moolu la, niŋ moolu saataata fanaŋ, i ɲanta booroo meŋ miŋ na, i ye i jaara, i ka a tara wo booroolu fanaŋ mu posinoo le. Ɲiŋ dindiŋolu doroŋ na boori feekoo meŋ be Gambia, boori fuuriŋo meŋ be Gambia, boori kuruŋo meŋ be n na faramasiolu kono, aniŋ dulaa koteŋolu to, a siyaa baata le. Because booroo control te a la. Bari ntelu la moolu ko i maŋ masiŋ soto, meŋ ye a loŋ i ka booroo test le. Ɲiŋ ɲanta duŋ na bankoo kaŋ ne, ɲiŋ maŋ ɲaŋ duŋ na jee, itelu maŋ wo masiŋ soto. A munta niŋ meŋ ye a tinkitaŋ ka naŋ doroŋ, niŋ a naata, i ka feŋke, a ko i ko, ok, n be ɲiŋ dii la ali la. I ka a ko bari i be doo kafu la wo ma le. Haa, ɲiŋ fanaŋ ka, hani doo kafaa, a ye a duŋ i bulu de, i ka a taa, i la haajoo la. I be Gambia. I ye a je, hadamadiŋ bee be giriidiriŋ. Moolu be siiriŋ bankoo la, i be bankoo waafi kaŋ. I be bankoo la future destroy kaŋ. Only solution, wo le be a la demonstration o. Demonstration o, niŋ i ye a tara November 11 demonstration o te keriŋ noo, dambi biriŋ saayiŋ ne n be a fo la ko moolu ye wuli demonstration o. Bari baale November 11 demonstration o, a daa moolu be a karaŋ kaŋ ne ko a be ke la Gambia bee le kono. Wallahi, Gambia diŋolu, ali funti, ali funti, ali taa demonstration o la. Gambiyankoolu, ali funti, ali taa demonstration o la. Fisamanteyaa doo be jee, a buka soto laaraŋo kaŋ de. Fisamanteyaa doo be jee, hadamadiŋo buka wo soto laaraŋo kaŋ. Hani n be ɲiŋ Islam diinoo meŋ kono bii, ɲiŋ sali waati luuloo meŋ ka a sali, salifanaa, subaa, salifanaa, laansaroo, fitiroo, saafoo, janniŋ a be sabati la, ali ye a loŋ ne moo jelu le niyo bota. Janniŋ a be sabati la, ali ye a loŋ ne kele jelu le keta. Silimeyaa, janniŋ a be loo la, a maŋ loo laaraŋo kaŋ de, a maŋ loo sooneyaa kono de. Waraŋ kuwo doo be jee, sooneyaa buka a bondi. Sooneyaa buka a bondi de. Gambia, ali be bulu le kono, ali maŋ a loŋ, bulu jawubaa. Ala kana a ke ali ye a loŋ. Because waati wo waati ali be a loŋ na, wo be a tara la it's too late. I ye Adama Barrow je, ate le be jawuyaa la Yaya Jammeh ti. Because Adama Barrow is a killer. I ye a loŋ a niŋ Yaya Jammeh la difference o meŋ ti. I ye a je, Yaya Jammeh jonkulaalu soto mennu ka moolu buŋ kiloo la, ka mana kayitoolu bula moolu la. Bari Adama la jonkulaalu, financial jongleurs. Jongleurs. Adama la jongleurs, wo le worsta ka tambi Yaya Jammeh la jongleursolu la. Because Adama la jongleursolu, wolu mu silence killer le ti. Like, for example, niŋ i be a faa la, i ka a jurumoo le faa ɲoo la. Compare to Adama, Yaya Jammeh la ɲiŋ 22 years. Lopitaanoo to, ali taa rekotoo jiibee, dindiŋ 400, dindiŋ 300 ne mu naŋ faa jee. Bari Adama la ɲiŋ 2 years o doroŋ, dee naanoo doroŋ meŋ luusita a la life la lopitaanoo kono la, moo 314. Musu dindiŋ meŋ fanaŋ luusita a la life la, moo 456. Ali taa Jammeh la 22 years, ali ye a jiibee. Niŋ wo bota jee, ɲiŋ moo 66 meŋ ye a loŋ ko i ye i bee poison ka i bee faa dak. So wara Adama la is a silence killer. Aduŋ Gambiyankoolu, it's a right time ali ye a fo Adama Barrow ye, enough is enough. Niŋ ali maŋ wo ke fanaŋ, wala ali paree baadee la de. Moo jamaa la moo be taa alikiyama de. M maŋ a duwaa de. But it's gonna happen. Because niŋ ali maŋ kuntu kuwo ɲiŋ ɲaato, boori kuruŋolu be duŋ na bankoo kaŋ. Posinoolu be duŋ na bankoo kaŋ, i ka moolu nataaloolu ke la, i ka booroolu ke la. A ye a tara kaboo ɲiŋ kono, i ye pollen ke i la. I ye a je, pollen spray. I ye wo ke ɲiŋ baloo, kayitoo doroŋ ne mu ɲiŋ ti. Bari ɲiŋ jiyo meŋ be a kono, niŋ ɲiŋ keta posinoo ti duŋ? Ɲiŋ ne be Gambia. I ye ɲiŋ je, i si kaboo dadaa teŋ, i ye kayitoolu ke a bala, moo bee ye a loŋ ko ɲiŋ mu pollen spray le ti. Bari ok, ɲiŋ jiyo duŋ, jumaa le ye a guarantee ɲiŋ jiyo mu jii kendoo le ti baŋ, fo ɲiŋ jiyo mu posinoo le? Jumaa le ye wo guarantee soto? No. Ŋa a miira masiŋo le ɲanta tara la jee, meŋ be a jiibee la ɲiŋ kaboo ɲiŋ, ɲiŋ jiyo meŋ be ɲiŋ kaboo kono ɲiŋ, ɲiŋ mu posinoo le ti, oo ɲiŋ mu jiyo le ti. Oo ɲiŋ jiyo, moolu ɲanta a miŋ na le, fo moolu maŋ ɲaŋ a miŋ na? So Gambiyankoolu, m be ali bula la jaŋ foloo, m be bambaliyaa la fanaŋ na. I ye a je wo fanaŋ maamanta na. So, ala baraka baake, Ala ye n niŋ ali bee so. Okay, I'm coming. I'm coming. So, ala baraka baake, ŋa ali jayi, ŋa ali tentu, ali niŋ ali baadimmaa Lamin Silla, Bronx, New York. M be ali Lamin Silla UDP, 100% online TV le. Ŋa meŋ fo ali ye doroŋ, moo wo moo i be daa wo daa, ali niŋ ali la moolu ye kacaa. November 11, wo be ke la revolutiono le ti Gambia. Biriŋ Koina fo Kartong. Ka a yita Adama Barrow la ko, Gambiyankoolu, we are not foolish. You can't fool us again. Enough is enough. We're gonna do it now or never. Ala baraka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.